א גוט מארגן, מאנטאג פרשת וארא, די צווייטע וואך אין די סעריע פון די ימי השובבים וואס אונז האבן באקומען במתנה פאר כלל ישראל און וואס אונז זענען נתגלה געווארן אין די לעצטע פאר הונדערט יאר אז די וואכן זענען נישט סתם שיינע מעשות אין די פרשה וואס פארציילט אונז די אידן זענען אין גלות און מען קומט ארויס, עס פארציילט אונז אויך וויאזוי אידן וואס זענען אין גלות אין מצרים אין זייער אייגענע מצרים אין זייער אייגענע pain אין זייער אייגענע spiritual pain און מען פילט זיך מען קען זיך נישט ארויסקרעטשערן פון די אלע distractions וואס מען ברענגט אונז אין life, אז אונז האמיר אין די כוחות אין די זעקס וואכן א power און א energy צו קענען reflect ן און קענען אריינטונען אין פלעצער ווי אונז מיינען מיר אז אונז זעמיר stuck, און מען קען זיך פון דארטן ארויסרייסן, און ס'איז collectively די גאנצע עולם ארבעט צוזאמען, אן דעם וואס איינער כאפט פון צווייטן, די נשמות רידערן ארום, און דאס געשענט שמות וארא בא בשלח as די אידן גייען ארויס פון מצרים, ווען מען ליינט עס, קען מען אונז זיך מיטכאפן און ארויסקריכן, קודם כאפן זיי מכות, די אלע וואס try ען אונז צו טשעפענען, די אלע זאכן וואס try ען אונז צו אוועקנעמען, אונז ווייסט מען נישט אפילו וואס גייט פאר beyond beyond די scope אזוי ווי צום משל מסביר געווען ווען א מענטש נעמט vitamins ער ווייסט אפילו נישט וואס גייט פאר ס'הארגעט אוועק די probiotics ס'נעמט די אנטיביאטיקס יעדער רידערט זיך ארום אינעווייניג וואס גייט פאר דארט אונז האבן נישט קיין אהנונג אונז גייען מיר plain בלופ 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 מ'טרינקט און מ'גייט ווייטער וואס געשענט אינעווייניג? ס'איז דא מיליאנען cells וואס גייען האלא ס'קומט אריין vitamin C וואס טו איך? אראפ גיי אוועק גיי ווי גיי איך? איך ווייס נישט גיי גיי נכנס ארויס פון דא מען רידערט ארום מען רידערט ארום און ס'געטס rid אויף זאכן ס'ברענגט נייע זאכן ס'קומען אריין נייע חברה okay אונז נעמען אריבער דא האלא ס'ווערט חברים שומרים יעדער איינער נעמט care דארטן עבודה מען היט אפ מען רעגט מען protect די די געזונט א מענטש זאל זיין געזונט דאס איז א physical וועג און א spiritual וועג ס'קומט שובבים מען געט נאר א טראכט אריין אין מח און מען הייבט אן צו זאגן, wow איך וויל זיין גוט, איך וויל קענען זיין מיין royalty וואס איך בין, איך בין דאך א בני מלכים, איך בין עפעס וואס איך, איך באלאנג צו זיין עפעס מער royal, לאמיך אריינקריכן, לאמיך אוועקווארפן דעם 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 פלעסטיק לעפל און נעמען דעם הערליכן זילבערנעם לעפל וואס ס'קומט זיך מיר, ווייל דאס בין איך, איך בין א בני מלכים. so שובבים, אונז זעמיר דא, אונז זעמיר אויפגעוואקסן אייביג, נו, שובבים א פראסק! אונז האבן אבער יעצט דא צו זאגן, וויבאלד אונז האבן עס געהערט דעמאלטס, מיינט נישט אז שובבים איז יעצט אוי איך בעט דיך please, נאר אזוי ווי איך זאג happy שובבים. אונז דארף מען ארייננעמען שובבים אין הארץ און זאגן רבונו של עולם שכוח באשעפער פארן אונז געבן די הייליגע ימי השובבים, ווי דער אייבערשטער רופט אונז אויס שובו בנים שובבים, דער אייבערשטער זאגט ער שרייט אראפ פון זיין פון זיין porch, קינדערלעך, עטס פארבלאנדזשעט קומטס צוריק דא, איך לאמיך ענק ווייזן די right way, just עטס ווייסט עס אליינס, עטס דארפטס נאר זיך געבן אזא רייס, איי זאגט איינער איך בין צומזיק'ט, איך בין צוזאגט, הנני עשני לך כי אתה ה' אלקינו, איך קום צו דיר באשעפער, דו ביסט דאך אונזער גאט און איך קען מיך נישט אליינס היילן, זאגט דער אייבערשטער שובו בנים שובבים ארפא משובותיכם, איך וועל ענק היילן, איך וועל ענק געבן די real healing, די אמת'ע healing, און די שטערקסטע healing ווי ס'שטייט אין די הייליגע וועלעדנדיגע וואס די יארצייט איז געווען די שבת, אז ווילסט האבן א healing ווייסט וואס די vitamin פאר דעם איז? vitamin C, vitamin חק. okay, נעם vitamin חק. און דער עולם קומט, דו ווייסט יואלי איך האב געהערט דיינע תורות, זאגט מיך איינער איך האב געהערט דיינע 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 חק, יא ס'איז גוטע סחורה דארטן. האב איך אים געזאגט, come פאר די סחורה און stay פאר די תורה. אונז זעמיר דא, מ'לערנט חק, און מ'שמועסט טאקע די ערשטע צען מינוט שמועסט מען ארויף אראפ, און אפילו אינדערמיטן, איינער זאגט מיך צעטייל די צען מינוט in between, גיב נישט די גאנצע צען אין די beginning. און ווער ס'הערט צו ווייסט אז ס'איז טאקע אזוי, ס'איז נישט צען מינוט, באמת איז עס 25 מינוט, נאר מען צעטיילט עס אזוי, ס'ווערט צעטיילט, איינער וואס הערט צו ביזן סוף ווייסט אז אסאך מאל פאר נביא און אסאך מאל פאר מוסר, דארטן קומט הערשט די גאנצע זאך, אונז האמיר דא ברוך השם די תלמידים פון איבעראל אפילו זיי זענען נישט דאהי, האלטן מיט יעצט פון קראקע און פון פוילן און פון אנטווערפן און פון האלאנד, פון איבעראל זענען דא, וואס חוץ פון דעם וואס מען האלט מיט עס מיט דא, קען מען, האלט מען עס מיט אויך אויף אנדערע די כלים מכלים שונים, אז מען זאל קענען מיטהאלטן, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן טעכנאלאגיע, אזוי האב איך שוין אמאל דערמאנט, רבי אברהם לייטנער זכר צדיק לברכה האט געזאגט, ווען ער איז געווען ביי א פראטעסט אין וואשינגטאן די סי, האט ער געזען ווי די גרויסע television כלים קומען אן צו גיין, און מען הייבט אן אפצוכאפן וואס זיי זאגן, וואס איינער פון די ווארטזאגערס זאגן, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, זעטס די כלים, דער אייבערשטער האט געשיקט די כלים, שוין, מען האט געבויט די אלע כלים אז מען זאל קענען פארשפרייטן די דבר השם. אוי, דער צדיק האט געזאגט, ווען דער צדיק וואלט ווען היינט געהערט וואס גייט פאר מיט די היינטיגע, אז די מענטשן, מען רעדט דאך נישט חלילה וחס, איינער וואס האט נישט די כלים איז דאך זיכער זיכער מה טוב מה נעים און ריין און הייליג, אבער איינער וואס האט שוין יא, אנשטאט צו זיין busy. מיט נארישקייטן איז מען busy, מען לערנט תורה, מען לערנט חק לישראל וואס איז אזוי הייליג, אזוי ווי מען האט געזאגט פונעם הייליגן סאן דזשארדזשער רב פאריגע וואך, מדוע לא כלסם את חככם, איך האב שוין געהערט צוריק געהערט אום שבת פון איבעראל, מענטשן וואס האבן עס געהערט פרייטאג, זיי האבן געזאגט שי, איינער זאגט מיך ער האט געלערנט ביי רבי אברהם לייטנער טאקע, האט ער געלערנט אין ישיבה אין וויליאמסבורג עפעס עטליכע און פערציג יאר צוריק, און ער פלעגט איינשטיין ביים סאן דזשארדזשער רב אין וויליאמסבורג זכרונו לברכה, און דער רב פלעגט אים אויפוועקן, אים אייביג געזאגט נו לערן חק, האט ער אים נאכגעזאגט אלעמאל די ווארט, מדוע, איך האב עס קיינמאל נישט געהערט זייט דעמאלטס, דעמאלטס האב איך עס געהערט, און יעצט איז ער געווען, ער געקומען צו זיין מאמען באזוכן, זיין מאמע איז געווען, געדארפט אביסל, ווי מען זאגט, זי איז געווען עפעס נישט אזוי געזונט דעמאלטס, זי האט געדארפט זיך פאר certain treatments אדער therapy, איך ווייס נישט וואס, און ער איז געגאנגען באזוכן, ער קומט אריין זעט ער נישט מער נישט ווייניגער, די מאמע זיצט און הערט צו חק, מאמי דו הערסט חק? יא, דער יואלי לעבאוויטש הערט צו יעדן טאג דעם חק, הער דו אויך צו, און הערט ער אונטער, זאגט ער, פונקט דעמאלטס הערט מען ווי איך ברענג אראפ די בינת יששכר פון סענט דזשארדזשער רב, און ער גייט, וואס? איך געדענק א ווארט פון בינת יששכר וואס איך געדענק עס ליגט מיר אריינגעקריכן אין די הארץ דעמאלטס, און איך זאג מדוע לא כלסם את חכמתך, ער call ט מיך אן גלייך, wow, איך זאג דיר דאס איז מיך צוריק געברענגט יעצט פערציג יאר, האסטו מיך אריינגעברענגט צוריק דארטן אין דעם קאלטן צופרי, ווען ער האט מיך געזאגט דעם ווארט אפאר מאל האט ער מיך עס איבערגעזאגט נאכאמאל און נאכאמאל. so וויל איך מיט דעם טאקע באגריסן אלע נייע צוהערערס, מענטשן האבן מיך געזאגט זייט זיי ואני הערן צו, אנדערע האבן געזאגט זייט שובבים הער איך צו, יעדן איינעם אפילו דו ביסט היינט דא די הערט ערשטן שיעור, ברוכים הבאים, איינער זאגט מיך אז ער האט ער call ט מיך אן, איך האב געזעהן די שטיקל מיט די skiing, מורא'דיג, ווי זאגסטו דאס? זאג איך אים, האסט נישט געזעהן ס'שטייט דארט אין חק? זאגט ער ניין, שיקט ער מיך אריין די קליפ, זעה איך ווי דארט נישטא נישט קיין ווארט דערמאנט חק, איינער האט זיך ארויפגעלייגט א נאמען אייגענע נאמען, מענטשן נעמען, מען האט אראפגע cut דעם ווארט חק, זיי לייגן ארויף זיין אייגענע ווי הייסט נאר אייגענע logo דארטן און שיקן עס ארום, דו האסט געמאכט עפעס א logo פאר יענעם און יענעם? האב איך געזאגט no, שיק מיר אריין, איך קוק אריין, זאג איך דא פאר ענק חברה, ווער וואס טוט דאס, ס'איז גניבה, דו נעמסט סתם און דו מאכסט לצנות, דו שיקסט ארום, דאס איז די סיבה פארוואס איך מאך דאס איז ווייל מענטשן זאלן לערנען חק. יעצט, איך זאג נישט סתם רעדן צו רשעים, איך זאג אז עס זענען גנבים, נאר עטס האט א וועג ארויס, עטס קענט תשובה טון. וואס איז די תשובה? call טס מיך אריין, שיקטס מיך אריין א message I'm sorry קודם, און נאכדעם פאר די נעקסטע וואך יעדן טאג זאלט עטס גיין אויף ענקער channels און ארויפלייגן דעם שיעור, און עטס זאלטס פארשפרייטן דעם חק לישראל, דאס איז זיין ענקער תשובה. ווייל עטס האטס געמיינט באמת בעצם נאר משמח זיין אידן, נו, עטס ווילט באמת משמח זיין אידן, געטס חיים, עכטע לעבן געטס פארן עולם, און דעמאלטס דאס איז זיין א תיקון. so, און דאס איז סתם אזוי, ווען anybody וויל ארויפלייגן זיין logo, נעמטס נישט אראפ דעם חק לישראל logo, ווי, אנטשולדיגטס מיר, איך בין דאך נאר דא צו מאכן jokes, איז דאך דא קול מבשר פורים אפטיילונג, קען מען דעם דעמאלטס אריינגיין אויפן סיסטעם, דארף נישט ווארטן א יעדן טאג אין שובבים גיין מאכן לצנות פון skiing, ס'איז א ערנסטע זאך די skiing געווען די מעשה, כ'האב מיך צובראכן די ביינער פון ענק, אבי איינער זאל קענען לאכן, פארשטייסט נישט? מ'גייט שוין די יארן וועלכע מען שוין מוז זיין א זיידע זאל גיין ski ען? איך? פארן עולם, פארן ציבור. so בעט איך ענק, טוטס מיר א טובה, פאר די אלע וואס קענען די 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 חברה, וויאזוי הייסט יענע group? לאמיך לאמיך let me call them out, וויאזוי הייסט עס? כ'דענק שוין נישט, כ'דארף עס נאכקוקן. ניין ניין נישט זיי, איך געב נישט קיין plugs פאר free, נאר פאר די גנבים. וויאזוי? עפעס 24, כ'דענק שוין נישט, עפעס דער ווייסט שוין, דער ווייסט שוין, דער ווייסט. אזוי די רבי פלעגן אריינקומען אין חדר, איך ווייס ווער עס האט צובראכן די שטעקן, איך וויל נאר יענער זאל זיך מודה זיין. so קומטס אהער דא, אז עטס לייגטס ארויף ענקער logo, זאלט עטס אדער צושרייבן דארטן חק לרבי יואל, מ'זאל קענען אריינקוקן דא, פארוואס זאג איך חק לרבי יואל? ווייל דארטן איז די website חק לרבי יואל dot com, עטס קענט שרייבן חק לישראל אויב דאס ווילטס, שיעור חק לישראל, אז מענטשן זאלן וויסן אז דאס איז א חלק פון שיעור פון חק לישראל, און אז זיי האבן הנאה פון דעם, זאלן זיי מיטהאלטן פון די איבעריגע, come for די סחורה און stay for די תורה. יעצט, היינטיגע שיעור איז גע sponsored פאר, איז קודם כל וויל איך זאגן אז די שיעור זאל זיין טאקע א זכות פאר א רפואה שלימה פאר שלום מרדכי בן שרה רבקה, א יונגעלע וואס דארף א גרויסע רפואה, שלום מרדכי בן שרה רבקה. די היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך ידידי, איך בין שוין געווארן זיין ידיד, איך קען אים שוין פון יארן צוריק, אבער זיין ידיד בין איך געווארן לעצטנס, ער האט חתונה געמאכט טאקע מיט גערשי מאשקאוויטש, און דעמאלטס האט ער גע sponsored די שיעור, און פון דעמאלטס זאגט ער די גאנצע משפחה, זיי זענען פון לאנדאן, הערן צו יעדן טאג די שיעור, העלאו לאנדאן, שלום עליכם, און זיי פארשפרייטן עס ווייטער, כה לחי, שכוח, איך האב אין לאנדאן אפאר אידן וואס זיי זענען דארטן דבוק אין דעם, זיי האבן מיך שוין געפרעגט וויאזוי קען מען באקומען דעם חק, ר' פישל וויאזוי קען מען באקומען דעם חק אין לאנדאן, מען דארף ערלעדיגן דארטן און שיקן דארטן פאר א גאנצע סטאדע אז די עולם זאל קענען קויפן די חק דארטן. יעצט האט ער געזאגט אז היינט ספעציעל האט ער געוואלט sponsor ן. קודם כ'האב געהערט אזויפיל הערליכע זאכן וועגן זיין טאטע ר' צבי חנוך בן רבי יעקב זכרונו לברכה, געווען א צדיק, א איד א צדיק, איז געווען זיין טאטע, איז אוועק א יאר צוריק, און ער איז געווען דבוק, ס'שטייט אפילו אויף זיין מצבה, ער איז געווען דבוק צו א צדיק וואס יעדער ווייסט אין לאנדאן איז דא, ווער ס'גייט אויף לאנדאן איז דא מענטשן וואס פארן אפילו אהין דארטן, מ'זאל זיין פאר אפאר שעה, מ'פארט דאך אין ענפילד, ענפילד איז בית החיים, דארט ליגט א צדיק וואס הייסט ר' שלום פון שאץ, דיין זיידע? שי, יעצט האבן מיר א אייניקל דא, ר' פישל אליינס. דער שאצער רב איז געווען א צדיק נשגב, בן אחר בן פון ר' מעכל זלאטשובער, אייניקל פון אפטער רב, פון בעלזער רב, פון ראפשיצער, פון וועם נישט, פון אלע צדיקים, but וואס ער אליינס איז געווען, איז געווען א אור גדול מאוד, און ער געוואוינט אין לאנדאן, איז אוועק תשי"ח, כ', וואס איז היינט? כ"ב טבת? ווי האלט מען יעצט? כ"ב חודש טבת, דארטן ביים ציון, ס'איז א מורא'דיגע ציון דארטן, און גראדע דער ר' צבי חנוך זיצט ליגט דארטן ממש נעבן וועם אין ענפילד, און אויף זיין מצבה שטייט אויפגעשריבן אז מענטשן שרייבן אז ער האט געטון דאס און יענץ, די line דארטן איז חבוק ואדוק בהרב הקדוש משאץ זכותו יגן עלינו ולבית מדרשו בכל כוחותיו, ווייל שוין דורכגעגאנגען יארן יארן יארן, און די שאצער שטיבל האט שוין געהאלטן ס'האט זיך געהאלטן ס'גייט זיך פארמאכן, מ'גייט עס אוועקנעמען, מ'גייט אהין אהער, און ער האט זיך אריינגעלייגט בכל כוחותיו, און מ'האט עס אויפגעבויט, און ס'איז עד היום דא א שטיבל דארטן אויף St. Kilda's Road, און מ'זיצט און מ'לערנט דארט, מ'דאווענט, און עס איז א שיינע, מיט תפילות, מיט אלע זאכן, ער האט געראטעוועט אז די שאץ בית מדרש זאל ווייטער אנגיין. so דער הייליגער רבי שלום פון שאץ, שלום, רבי שלום, so דאס האט ער גע sponsor ט, שלמה חיים זינגער האט עס גע sponsor ט, לעילוי נשמתו פונעם שאצער רעבין ר' שלום בן הרב הצדיק ר' מרדכי יוסף משה פון סוליצא. ר' שלום שאצער און דארטן און אינטערעסאנטע זאך דארטן, און ווער ס'איז אמאל געווען אין לאנדאן, ס'לוינט זיך ס'כדאי צו גיין דארטן, איז דא א sign ביי די ציון וואס איז אין די צוואה פון די שאצער רב וואס שרייבט אזוי, ער זאלסט לייגן די sign אויף דריי שפראכן, בטוב טעם, אויף ענגליש, אויף אידיש און אויף לשון הקודש, און דארט שטייט אזוי אז ווער ס'קומט צו מיין ציון, און ער שרייבט עס קלאר ארויס דארטן, אפילו נאכדעם וואס נאך מיין פטירה, ווער ס'קומט צו מיין ציון זאל זיין אזוי, אויב ער דארף א ישועה אדער א רפואה אדער סיי וואס, זאל ער קומען צו מיין קבר און זאל טון אזוי, ווען ער קומט אן, זאל ער צינדן איין לעכט פאר מיין פאר א נשמה וואס זאל גיין מיך מודיע זיין אז איך זאל קומען. נאכדעם זאל ער צינדן צוויי לעכט פאר מיין נשמה, און ער זאל זיך אונטערנעמען א זאך, און נאך מער, און איך וועל גיין צו מיינע עלטערן, זאגט ער, זיי זאלן מעורר זיין צו רחמים ישועה רפואה, אבער א תנאי כפול, מען זאל זיך אונטערנעמען עפעס, סיי וואס, ער זאגט, ער זאגט, ער רעכנט אויס זאכן, צי איינער וואס לערנט נישט זאל זיך נעמען זעצן לערנען אביסל בקביעות, צי איינער וואס וואס גייט גייט נישט קיין וואס גייט אפען וואס גייט אן א שייטל זאל זיך אנטון א שייטל, צי איינער וואס איז וואס שערט זיך די בארד מיט א razor זאל עס נאר שערן מיט א מיט א שערל, א קליינע step ארויף, און ער זאגט צו, יבטיח, ער איז מבטיח דא אז ער גייט ער גייט, ער זאגט צו ער גייט, ער גייט, ווי שרייבט ער דא? יבטיח לשיז מי שמגלח זקנו בתער באיסור יעשה אטום מספריים, איש שייטל, איש בן תורה, שאינו לומד יבטיח שמעתו ילמד בכל יום ויום דווקא גמרא וכדומה, כל איך יבטיח איזה דבר טוב להיטיב מעשיו. אז אם ירצה השם, אראה להשתדל לעורר רחמים, איך וועל משתדל זיין זוכה רחמים, אבער זאת ידעו כל הבאים אלי יבטיחו כנל, זאלן זיך האלטן זייער וואס זיי האבן צוגעזאגט, זאל נישט קומען דא מאכן, ס'איז נישט קיין אזא בערך, מ'דארף צונעמען, און דעמאלטס זאג איך צו אז איך קען נעמען פון דעם. און איך געדענק טאקע, מיין טאטע זאל זיין געזונט, פאר א שטיק צייט, ס'איז ידוע פאר ווער ס'ווייסט, מ'דארף נישט מאריך זיין, נישט געהאט, אונז זעמיר נישט געווען מיט מיין מיט מיין טאטע צוזאמען, טאטע האט זיך ממש געבענקט נאך זיינע קינדער, נישט געהאט זיינע קינדער פאר אסאך יארן, און איז געגאנגען אהין דארטן, און ביים שאצער רב און איז געגאנגען און ער האט זיך אויסגעוויינט דארטן, און מבטיח געווען עפעס, גייט אריבער אפאר וואכן, אפאר חדשים, באקומט א phone call פון מיין ברודער זכרונו לברכה ר' שלום ברוך יודא, ערשטע מאל קומט א טעלעפאן call, און ער האט זיך אזוי געפרייט, און ס'איז געווען דורך סאטמאר רב רבי אהרן איז דעמאלטס געווען ראש ישיבה, סאטמאר רבי, ער איז דעמאלטס געווען רב אין קרית יואל, ער האט דעמאלטס ארומגערודערט און געהאלפן מיין ברודער זאל ווערן נענטער, און זייער אינטערעסאנט געווען. מיין טאטע געט א קוק אויפן לוח, ס'איז געווען היינט כ"ב טבת, די יארצייט פון שאצער רב, זכותו יגן עלינו, און על כל פנים מ'קען אסאך אסאך פארציילן וועגן אים, איז געווען באמת א איד פון פארצייטנס, אוועק תשי"ח, און נאך געבוירן נאך אין די תר'ס, און ער איז, זאל זיין א זכות, זאל זיין א מעלת יושר פאר אונז. און כאטשיג אונז זעמיר נישט ביים ציון דארטן אבער דאך ווער ס'וויל די יארצייט ווען עטץ הערטס עס אויס איז נאך געווען נעכטן אבער אין די דריי טעג קען מען נאך אלץ מען קען צינדן א לעכט מען קען לערנען משניות מען קען לערנען גמרא מען קען טון סיי וואס א מצוה א דבר טוב לעילוי נשמתו לזכר נשמתו ס'זאל זיין א זכות פאר אונז אלע און אויך ווי אויך קען מען שוין אויך דערמאנען רבי צבי חנוך בן רבי יעקב וואס האט זיך אזוי משתדל געווען פאר אים וואס איז בזכותו זענען מיר אונז היינט גע sponsor ט און מיר לערנען דא און מ'זאל ווייטער משפיע זיין ווער ס'קען פארשפרייטן דאס יעצט זאל מאכן א phone call צו איינער וואס ער ווייסט נישט צו ער לערנט עפעס דורכן טאג און ער וויל אים מזכה זיין, דער לבוש האט גוטע סחורה, און come פאר די סחורה און stay פאר די תורה. יעצט קען מען אריינגיין, don't confuse it מיט אנדערע סחורות, מ'רעדט פון תורה די בעסטע סחורה. זאג מיר אריינגיין יעצט דא אין פרשת וארא יום שני פסוק ח', און דא האלט מען צומיטן די פיר לשונות פון גאולה, מען האלט שוין נאך די פיר כוסות, מען האלט יעצט ביי די כוס של אליהו, והבאתי, דער אייבערשטער זאגט אונז צו, נישט נאר איך וועל ענק אויסלייזן, און נישט נאר איך וועל ענק ארויסשלעפן פון ענקער גלות, דאס איז ממש די שובבים line, והוצאתי, איך וועל דיך ארויסשלעפן פון דיין גלות, פון דיין מצרים, וגאלתי, איך וועל דיך אויסלייזן, איך וועל דיך redeem ען, ו, וואס שטייט, והוצאתי ולקחתי, איך וועל דיך אליינס, איך וועל דיך נעמען, דער אייבערשטער נעמט דיך אויפן שויס, ווען א מענטש וויל טון א גוטע, אזוי שטייט אין ארי הקדוש, ווען א מענטש וויל טון א גוטע, א דבר טוב, ער איז אין א עת צרה, און ער וויינט אויס צום אייבערשטן, דער אייבערשטער כביכול נעמט אים אויף זיין שויס, אסאך מאל א מענטש זאגט, רבונו של עולם וואו ביסטו? איך, דו ביסט אויף מיין שויס, איך בין, דו ביסט, דו ביסט ארום גענומען מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער האלט דיך אזוי ווי א טאטע האלט א קליין קינד אזוי, ער דארף נישט walk ן אין די בלאטע מער, ער שלעפט דיך ארום אין די בלאטע. so, און ולקחתי, און נאכדעם שטייט וואס נאך? וגאלתי, איך וועל אויסלייזן, און יעצט שטייט והבאתי, איך וועל דיך ברענגען צו די next step. בלייב נישט stuck אין דיין garbage, נאר נעם די next step, נעם זיך זעצן חק, לערנען, גיי ווייטער, טו וואס דארפסט צו טון, change די habits, און נעם נעם איבער פון א שלעכטע habit נעם טו א גוטע habit, מאך א נייע addiction, דאס וואס מען לערנט יעדן טאג חק, מענטשן זאגן מיך דאס איז מיין נייע addiction, איך זיץ און איך איך קען נישט גיין ווייטער, איינער האט מיך יעצט געשיקט א, איך וועל עס ארויפלייגן אויף די טויגליכע דא, ער איז אין האנג קאנג פאר ביזנעס, ער האט א flight פון 14 שעה יעצט, אבער ער קען נישט ארויפגיין פאר ער ענדיגט נישט דעם חק, קודם הערט ער צו דעם חק און אזוי גייט ער ארויפגיין, ווי אויך איז דא אידן וואס האבן מיך אריינגעשיקט פון קראקע ביים רמ"א, איך וועל עס אויך ארויפלייגן טויגליך וועל עס ארויפלייגן, ביים רמ"א שול האבן זיי אויסגעהערט דעם חק שיעור דארטן וועגן דעם מרים אחות משה ואהרן האבן זיי געזען דארטן live אזוי ווי מ'האט גערעדט פאריגע וואך ביים שיעור. יעצט גייען מיר והבאתי, מ'גייט אים ברענגען צום נעקסטן step. והבאתי אתכם, זאגט דער פסוק, דער אייבערשטער זאגט, איך וועל ענק נעמען אל הארץ אשר נשאתי את ידי, צו דעם לאנד וואס איך האב אויפגעהויבן מיין האנט, ווען א מענטש שווערט, אפילו היינט, אפילו ביי די ביי די נישט אידן, ווען מ'שווערט, מ'הייבט I do I swear, הייבט אויף די הענט, ווי קומט די, פון ווי נעמט מען די געדאנק אפילו? פון דעם פסוק, אז דער אייבערשטער כביכול האט געשוואוירן, האט ער אויפגעהויבן זיין האנט, וואס אונז פארשטייען מיר נישט וואס הייסט זיין האנט שווערן, דער אייבערשטער, נאר דער אייבערשטער זאגט אונז, אזוי ווי אונז פארשטייען מיר וואס א מענטש הייבט אויף די האנט און ער שווערט, אזוי האט ער געטון כביכול לתת אותה, צו געבן פאר איר לאברהם, צו געבן איר דעם לאנד, לאברהם, צו אברהם, ליצחק האט ער צוגעזאגט פאר יצחק ליעקב, ונתתי אותה, און איך וועל עס געבן פאר איר לכם פאר ענק מורשה, ס'זאל זיין פאר ענק א ירושה, אני ה', און איך זאג ענק צו, דאס איז גע sign ט, אני ה', דער אייבערשטער זאגט צו, I'll take care of it, און דער אייבערשטער זאגט אזוי, גלייב מיר אונז, און אונז ווייסן מיר אז ער גייט באצאלן וואס איך האב צוגעזאגט. ואעל אתכם לארעא, איך וועל ענק ארויפנעמען לארעא, דקיימת בממרא למיתן יתה, לאברהם ליצחק וליעקב, ואתן יתה לכון ירוסה, א ירושה, אני ה', אנא ה'. זאגט דער פסוק ווייטער וידבר משה, און משה האט גערעדט כן אזוי אל בני ישראל צו די אידישע קינדער, אבער דא איז שוין געווען אנדערש ווי פאריגע וואך, פאריגע וואך האט מען געזען והאמין בה, מען האט געגלייבט אין אים, אבער דא זעט מען ולא שמעו אל משה, זיי האבן נישט געקענט צוהערן צו משה, מקוצר רוח פון א קורצן אטעם, קוצר קורץ, יא, די קורץ קומט פון די ווארט קוצר, א קורצן אטעם מעבודה קשה, און ווען די שווערע ארבעט וואס זיי האבן געהאט, פרעגן זיך שוין די מפרשים אויף דעם, פארוואס טאקע פאריגעס מאל האט מען געגלייבט און פלוצלינג יעצט זעהן מיר פארוואס, ווייל זיי האבן דעמאלטס innocently געגלייבט, אבער זיי האבן געמיינט אז די סעקונדע וואס מען זאגט, בום, גלייך ווערט מען געהאלפן. זיי האבן נישט געכאפט, דער אייבערשטער אסאך מאל טוט ער אז ער גייט און מען קריכט אריין נאך שווערער אביסל פאר מינוט, ער לייגט עס אריין נאך שווערער, אזוי די נס איז נאך סאך שטערקער נאכדעם. so דער אייבערשטער האט געזאגט פאר ענק, מען גייט ענק אויסלייזן. האבן די אידן געטענה'ט, איך האב דאך געגלייבט, און קוק אן, מען האט געמאכט נאך שווערער, יעצט קען מען שוין נישט גיין צו Home Depot אויפ pick ן די ציגל, יעצט דארף מען אליינס מאכן די ציגל, יעצט דארף מען אליינס מאכן די two by fours, ס'איז סאך שווערער געווארן, וויאזוי קען מען גלייבן, ממילא דער קוצר רוח, מען געארבעט שווער, מען שלעפט אזוי, איך האב נישט קיין כח, משה please, קום אן אנדערס מאל, ס'איז מיר שווער, איך האב יעצט, איך האב א שווערע ארבעט יעצט, דו ביסט יעצט busy זאגן דא נבואה, please. ממילא איז אזוי זאגן מפרשים, ס'דא אסאך אסאך פשטים אויף דעם, ווער ס'וויל קען אריינקוקן ורבים הם. און מלל משה כן עם בני ישראל, משה גערעדט צו די אידישע קינדער אזוי, ולא קבילו ממשה, האבן נישט געקענט אננעמען פון משה, מאיק רוח, פון א קורצן אטעם, און מפולחנא, און פון ארבעט דהוה קשה עליהן, וואס איז געווען שווער אויף זיי. זאגט דער פסוק, וידבר ה', און דער אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה לאמור אזוי צו זאגן. די פסוק sound ווי א common פסוק אין די תורה, אבער דא איז די ערשטע מאל אין די תורה וואס ווערט דערמאנט די פסוק. שטעלן זיך אלע מפרשים אלע קשיות אויף דעם, למשל עס קומט סוכות, ביי מיין טאטן זיין געזונט, איז דא יעדן טאג פון די אושפיזא איז דא א מנהג דארטן, אז מען קומט אריין דארטן, אויב איינער האט א אושפיזא, יא, למשל איינער הייסט אברהם, אברהם יענקל, אברהם דוד, so עס קומט צו די אושפיזא, אברהם, אלע אברהם'ס זאגן א פסוק, מיין טאטע שרייבט מיט חמשה חומשי תורה, און ויאמר אברהם אברהם ויאמר ענני, לייגט אריין א napkin דארטן, וואס? ונתתי לכם לאברהם ליצחק ליעקב, מישט עס אויף, און לייגט אריין, יעדער איינער מישט ארום אלע פסוקים דארטן, סאך מאל קען עס זיין צען, פופצן, צוואנציג פסוקים דארטן, און ער הייבט אן, און הייבט אן פרעגן פול מיט קשיות, אויף יעדן פסוק פרעגט ער פול מיט קשיות, נאכדעם ענטפערט ער איין תירוץ, א נייע דערהער, און מיט דעם דערהער פארשטייען מיר אלע קשיות. ס'איז מורא'דיג מורא'דיג שיין. so איז געווען אסאך מאל האב איך נישט געזען משה איז קומען אן דארטן, און זיי try ען, וידבר ה' אל משה לאמר, הא? אוי, דארטן שטעלט ער זיך די מערסטע נאך. so דא זעט מען די מפרשים, אלע מפרשים וואס מ'וויל זען אויף וואס פשט איז דעם לאמר, וידבר ה' אל משה, די אייבערשטער רעדט צו משה, וואס איז די לאמר? so פשוט פשט, לאמר אזוי צו זאגן, continue זאגן, אבער נאכדעם זעט מען אבער שטייט נאכדעם שפעטער דבר אל בני ישראל, so וואס איז לאמר? so ס'איז דא אויף דעם אסאך מפרשים אויף דעם, און אסאך שיינע זאכן, אבער פשוט פשט וידבר ה' אל משה, די אייבערשטער גערעדט צו משה, לאמר זאג עס איבער, וואס מיט אזא קלאר, ווען ער האט געזאגט לאמר איז עס געווען מיט א clarity, מיט א קלארקייט, געוואוסט פונקטליך וואס ער האט צו זאגן, ס'איז נישט געווען א בערך, ס'איז נישט געווען קיין חזיון, ס'איז נישט געווען קיין ער מוז עס איבערטייטשן, ס'איז געווען קלאר די ווערטער אויף די ווערטער exactly, און אפילו די ווערטער דא, בוא דבר אל פרעה, די ווערטער האט ער שוין געדארפט זאגן, דאס דאס איז שוין געווען א חלק פון די דיבור וואס ער האט איבערגעזאגט פאר פאר פרעה זאל וויסן וואס ס'קומט דא. און מלל השם, די אייבערשטער גערעדט אל משה, משה צו משה לאמר אזוי צו זאגן, בוא קום, דבר אל פרעה רעד צו פרעה, וואס הייסט קום? די אייבערשטער זאגט איך בין מיט דיר א גאנצן צייט, קום, קום מיט מיך, איך גיי מיט דיר מיט, איך גיי אריין דארטן אין די, קום, אדער, איך, נישט איך זאג דיך לייך גיי, איך ווארט דא, אזוי ווי איך האב געטון ביי די skiing, איך וועל דא ווארטן, דו גיי איך כאפן ווידיאו, נאר בוא קום מיט מיר מיט, קום מיט מיר, איך גיי מיט דיר מיט. דבר אל פרעה, רעד צו פרעה מלך מצרים, וואס ער איז דער קעניג פון מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו, ער זאל אוועקשיקן די אידן, נישט ער זאל ארויסלאזן, ער זאל זיי, אזוי ווי עס איז געשען ביי שלח את העם, אזוי האט ער אים ארויסגעשיקט, שיק זיי ארויס, זאל מען ארויס ביי פאראדע, שיק זיי ארויס מארצו פון זיין לאנד. איל מלל עם פרעה מלכא דמצרים, גיי רעד צו פרעה די מלכה פון מצרים, וישלח ית בני ישראל מארעיה, זאל מען פארשיקן פונעם לאנד. wow, זאגט די הייליגע נביא, דא גייט מיר יחזקאל הנביא רעדט ווייטער דא צו די מצריים, און ס'איז בדרך משל און ס'איז בדרך נביאה וואס ער זאגט פאר די מצריים, ער זאל זיך נישט מיינען דא אז ער זענט משה מענטש דא, נאר מ'גייט care נעמען פון ענק, ער האט אונז די גרויסע תנין, די גרויסע תנין, האבן פאריגע וואך האבן מיר געזוכט, נעכטן האבן מיר געזוכט וואס די תנין מיינט, תנין איז א alligator, א גרויסע alligator וואס די alligators דרייען זיך אין די טייכן, ווער ס'איז אמאל געווען אין פלארידע און זיך געטרייט צו טובל'ען אין א אין א טייך, don't do it, don't do it, וועסט האבן קאמפאני דארטן, אין א סעקונדע, זיי קומען צו, זיי האבן אזא גרויסן ברייטן מויל, אסאך ציינער פון רעכטס צו לינקס, און זיי קומען אן און זיי איינמאל זיי גייען אזוי, ס'איז זייער שווער צו קענען fight ן דאס, זיי האבן א שטארקע power דאס עפענען איז נישט אזוי שטארק, אז דו זעסט אמאל א alligator, זאגט מען גלייך אויב דו ביסט א עת צרה, איז האלט די מויל פארמאכט, די עפענען האבן נישט אזא גרויסע כח, דאס פארקנאקן קענסט אריינלייגן אייזן אינעווייניג, זיי געבן א האק צו אזוי, עפענען צוריק קענען זיי שוין נישט. sixty thousand PSI, וואס מיינט PSI? Pounds per second in cooperation. אה, ווער? סרוליק? אה, לעיזער, קום אן! דא נעם א בענקל. Pressure per inch? Per square inch. So זיי זענען מורא'דיג שטארק די alligators, און זיי, ברוך השם, wow, דו ביסט די lucky היינט. So זאגט ער דא פאר די מצריים, עס פילט זיך ווי א גרויסן פיש, ווייל עטס האטס די נילוס דארטן, און עס פילט זיך אזוי פארזיכערט, ווייל די נילוס איז אפיציעל, די מצריים פלעגן אייביג חוזק מאכן, אונז דארף מען נישט צוקומען צו די אייבערשטער, צו די רעגן, צו בעטן פון די אייבערשטער רעגן, ווייל אונז ווייל אונז זעמער געווען, וואס איז? אה, עס קומט okay. ס'גוט, יענער קען קומען דא, ווען ער ווען ער וועט קומען. So וואס איז געווען די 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 מצריים האבן געזאגט אונז דארף נישט קיין רעגן, אונז האבן די נילוס, די נילוס פאר פאר פארגעסט שוין די די וואסער, און אונז האבן האבן גענוג, אונז דארף נישט צוקומען. זאגט ער, נע נע נע, עטס פילט זיך ווי א פיש אין וואסער, איך העל ענק, וואס טוט מען מיט א פיש אין וואסער פילט זיך ווי פריי ווי א פיש אין וואסער, ער האט נישט קיין roads וואס ער דארף צו גיין, ער האט נישט קיין בערג קיין טאל, ער איז די גאנצע צייט הי הי, שטעל דיך פאר אונז גייען אזוי ווי ער קומט נאר ארויס אמאל נעמען ווייל ער דארף נאך, קומט ער ארויס plain נאר כאפן אביסל א לופט א קליינע זאך בלופ, און ער קומט צוריק ארויס, אבער ער האט א ריזיגע וואסער, די וואסער איז אסאך גרעסער ווי יבשה ווייסטו, יבשה, אונז זעמער אין גלות, אונז זעמער די פיצי יבשה'לעך דא אין ארום, קוקסט ארום אויף א globe דרייסט ארום, וואסער איז סאך מער ווי די ווי די אמת? יא, דו האלטסט מיט וואס גייט פאר? לחיים. קוק אריין דארטן וועסטו זען. ביי נביא, אונז לערנען יחזקאל הנביא. אבער דא זאגט דער אייבערשטער, איך העל דיך, ווייסט ווייסט ווי גרינג מען קען א וואסער א פיש קער נעמען פון? צום ביישפיל געזען נעכטן ביי די ביי די דאס. ס'איז דא א זאך וואס הייסט א hook, א hook, לייגסט ארויף א ווערעמל, און די מצריים וועלן מיינען, אה, איך גיי כאפן א ווארעם, און פלופ, א hook, וויאו! כבוד שבת, ס'איז דא פיש. מען נעמט אים ארויס און ער ווערט געפילטע פיש. זאגט מען פאר די מצריים, מיר מאכן נישט Moroccan פיש, מיר מאכן Egyptian פיש. זאגט ער, ונטשתיך, איך וועל דיך פארלאזן המדברה אין די מדבר אותך די ואת כל דגת ירך, ענק אלע פישלעך, וואס געשען ווען מען לייגט ארויף אלע פיש אויפן יבשה? out, די ערשטע פאר סעקונדעס גייט מען נאך פליפ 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 פליפ, נאכדעם ליגט ער אזוי, א סעקונדע שפעטער, סושי, העלא. מ'וועט מאכן פון ענק אין מצרים, מצרים, מ'וועט מאכן פון ענק סושי, אבער נישט אפילו פאר די מענטשן, על פני השדה תפול, עט עטס פאלן אויף די מלחמה דארטן אויף די פעלד, עט עטס ליגן דארט אויסגעשירעט, לא תאסף ולא תקבץ, מ'וועט ענק אפילו נישט באגראבן, מ'וועט ענק אפילו נישט אריינלייגן, צאמזאמלען, אריינלייגן אין א מאסן קבר אפילו, נאר לחיות הארץ, פאר די חיות פון די ערד, ולעוף השמים, און די פייגל פון די הימל, נתתיך לאכלה וועט מען דיך געבן צו עסן. וועלכע פייגל עסן אויף, ווי הייסט עס נאר, פארשימלטע קערפערס? וועלכע? Hawks און אזעלכע פייגל. Hawks, hawks, און וויאזוי הייסט א hawk? א עורב. קומט אן, אה! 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 ער זעט עפעס א שטיקל פלייש. ער טשעקט נישט די הכשר, ער געט א כאפ ארויף, מיצי פיצי מצרי, אריין אין מויזעס. So וידעו, אה! דעמאלטס וועלן שוין וויסן כל יושבי מצרים, אלע יושבי מצרים וועלן שוין דעמאלטס וויסן אז נישט קיין נילוס, נישט קיין גארנישט, כי אני ה', איך בין דער אייבערשטער, יען, ווייל זיי זענען געווען היותם משענת כהן לבית ישראל, זיי האבן זיך געווען אזוי ווי א אונטערליינונג פאר די אידן, אבער guess what, ווען א cane איז פול און שטארק איז ער א אנליינער, but א cane וואס קוקט אויס אזוי גוט but עכט איז עס הויל אינעווייניג, וואס געשענט איז איינער ליינט זיך עכט אן אויף דעם, ס'צעפאלט און ס'צעברעכט זיך. בתפסם בך בכך תירוץ, ווען די אידן האבן זיך האבן זיך אנגעכאפט מיטן האנט ביסטו געווארן צעבראכן. ובקעת להם כל כתף, און דו האסט זיי צעשפאלטן אלע אקסלען, ווייל א מענטש ליינט זיך אן אויף א שטעקן, און ס'צעברעכט זיך, די אלע העלצער גייען אריין, און ער באקומט splinters פון אלע זייטן, ער ווערט צעמזיקט. ובהשענם עליך, און ווען זיי האבן זיך אנגעליינט אויף דיר תשבר, ביסטו געווארן צעבראכן, והמלת להם כל מתנים, און דו האסט געמאכט אלע זייערע לענדן, זייער גאנצע גוף האסטו צעמזיקט מיט דעם. לכן, וועגן דעם כה אמר ה' אלוקים, וועגן דעם האב איך אזוי געזאגט, זאגט דער אייבערשטער, הנני מביא עליך חרב, איך וועל ברענגען אויף דיך א שווערד, והכרתי ממך אדם ובהמה, איך וועל פארשניידן פון דיך אלע מענטשן און אלע בהמות, אדער אין מצרים זענען דא זייער famous די horses וואס זיי האבן מיט די מיט די אלע זענען זייער proud מיט זייערע זאכן, אלעס וועט גיין, מ'וועט נישט האבן פון ענק גארנישט, ס'וועט נישט בלייבן פון קיין Egyptians גארנישט, און זאג וואס זאגן אז די היינטיגע Egyptians זענען בכלל נישט די מצריים וואס זענען געווען אין די צייטן פון די פון די מצריים, ווייל סנחריב מיט אלע האבן עס פארטריבן מיט זיי, מ'האט זיי אזוי פארמישט, כ'האב געהערט פון א קלוגע איד וואס ווייסט אסאך, וואס האט געזאגט אז די gypsies וואס וואס מ'זעהט אין אין. אין אונגארן און איבעראל, זיי זענען nomads, זיי האבן נישט קיין לאנד, זיי ווייסן אפילו נישט פון וואו זיי קומען, זאגט מען אז זיי קומען פון Egyptians, זיי זענען עכטע Egyptians, די gypsies, זיי רופן זיך gypsies ווייל זיי קומען פון עגיפטן, פון גיפטי, פון גיפטשי, פון gypsy, Egyptians, און במילא וועגן דעם זענען זיי פארכראפעט און פארפארן אזוי איבעראל, און ווען דו קוקסט די נביא שפעטער וועסטו זען, נעקסט מארגן, וועלן מיר זען טאקע אז עס שטימט אביסל, ווער ס'איז אמאל געווען אין ליסקא, יא, דער וואס ווייסט אז מען פארט אויף ליסקא, מען פארט אויף קערעסטיר, קענסטו נישט פארן אן דעם גיין אויף ליסקא, ווייל רבי שייעלע איז געווען א תלמיד פון די משבק, די משמש בקודש פונעם הייליגן ליסקא, און רבי הערשעלע ליסקער, און דארטן אין ליסקא וועסטו זען אלעמאל, היינט בויט מען שוין איבער הערליך שיין דארטן, פרעגסט נאך רבי עזרא פרידלענדער ווי שיין ער פארט אראפ כסדר מאכן זיכער אז דאס איז הערליך דארטן, אזוי שיין אז די עולם זאל קענען אנקומען, כ'דענק נאך יארן צוריק ווען מ'איז געקומען דארטן, האט מען געדארפט אנכאפן די טאשן גלייך, די אונגארישע gypsies, די ציגיינער זענען געקומען, גומי, גומי, gum האבן זיי געוואלט האבן, זשידא, גומי, פעינט, בוא, נעמט אויף די בעק, זאג אפ, זיי האבן געדארפט נאר אביסל אפאר פעניס, און ווען עס איז נאר אריין אין די טאש איז עס שוין פלוצלינג ארויסגעקומען א, פלוצלינג איז געווען די טאש איז ליידיג, אדער עס האט עס געזוכט עפעס אין טאש איז דיין זאטשקע אויך שוין מער נישט געווען דארטן, so היינט איז שוין אביסל מער secure דארטן, ווען מען קומסט אן דארטן עס איז שיין אהערגעשטעלט, מען גייט אהין דארטן, מען קען זען גרויסע ישועות דארטן. ביי די gypsies זאגט מען אז זיי קומען, איך האב עס נישט, איך האב עס נישט עכט נאכגעטון, איך האב עס נאר געהערט, איך זאג עס איבער ווייל ס' sound גוט. okay, זאגט די הייליגע משלי, די שלמה המלך זאגט אין משלי, קאפיטל י ב, און עס גייען מיר שוין אויך אריינגיין אין קאפיטל י ג, אזוי ווי נישט ווי צו לערנען משלי, אונז האלט מיר שוין ביים דרייצנסטע פרק פון משלי, אין פרשת בהעלותך גייען מיר ענדיגן גאנץ משלי, מען לערנט אזוי חק א טראפקעלע אהין א טראפקעלע אהער, אבער האסט שוין אמאל געענדיגט משלי אין א לעבן? אונז גיימיר עס ענדיגן דאס יאר. חיים. און איך רעד נישט צו די מענטשן וואס לערנען שוין, איך האב אסאך מענטשן וואס זאגן מיר איך לערן שוין דרייסיג פערציג יאר חק, זאג איך, הייליג, איך מיין ס'נישט קיין competition, ס'איז מענטשן וואס קומען, איך קום שוין אויף אומאן 12 יאר, ווער ביסטו וואס יענץ אנגעקומען? ס'איז נישט קיין שום competition, פארקערט, אדרבה, דו לערנסט שוין 40 יאר, כולך ואשריך, הלוואי זאל איך שוין זיין דארטן, איך קען מיך נישט ווארטן צו זיין, איך קען יא ווארטן, איך מיין, יאג איך נישט, ווייל ווען איך וועל זיין 40 יאר, איך וועל זיין proud צו קענען זאגן אז ס'איז 40 יאר וואס איך לערן שוין חק, היינטיגע צייטן קען איך עס נאכנישט זאגן, קוים וואס איך לערן 2 יאר חק, אבער ס'איז אזא beautiful זאך, יעדער איינער וואס לערנט חק, אשריכם וטוב לכם, טאמער לערנסט שוין 40 יאר, זאג פאר נאך מענטשן, און די מענטשן זאגן מיך, איך לערן שוין 40 יאר חק, אבער אסאך מענטשן זאגן מיר נאכדעם, אבער אזוי ווי איך לערן עס ווען איך לערן עס מיט דיר, האב איך עס נאך קיינמאל נישט געלערנט. ווייל איך לערן עס אייביג טאקע פשוט פשט, next ווייטער next next, אסאך מאל זאג איך עס אזוי ווי א לחש, מען זאגט עס, ווייל איך פארשטיי עס נישט. ווען איך הער עס פון דיר קומט עס באגלייט מיט אזעלכע שיינע זאכן, גוטע סחורה, פארשטייסט? לחיים טובים ושלום. יעצט גייען מיר אריין אין משלי. משלי, זאגט שלמה המלך אזוי, יותר מרעהו צדיק. דער צדיק, יותר איז האט מער מעלות פונעם איינער וואס איז נישט קיין צדיק, אדער קען מען זאגן אז ער איז א ותרן, ער געבט נאך, אדער קען מען זאגן ער מעביר אויף זיין, מוותר אויף זיינע מידות, זאגט רש י, ודרך רשעים תעשם, די וועג פון רשעים מאכט זיי פארלוירן גיין. ס'הייסט א צדיק וויבאלד ער איז מוותר, וויבאלד ער קען הערן פון א צווייטן, במילא האלט ער אין איין קונה זיין. א מענטש וואס זאגט כל מלמדי השכלתי, ער אזא איינער, וואס געשענט איז at the end of the day, יא, יענע סעקונדע sound עס ווי ער האלט זיך אזוי קליין, יא יא, וואס זאגסטו אז וואס? פשי, איך האב נישט געהערט דאס. אה, יעצט האסטו יא, ווערט אנגעפילט זיין דעת, ס'ווערט אנגעפילט זיין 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 account פון גוטע זאכן וואס ער הערט צאם. א רשע זאגט, יא יא, איך האב שוין געהערט דאס, איך דארף עס נישט. וואס בלייבסט מיט וואס דו האסט געהערט, און בלייבסט stuck מיט וואס דו האסט, און דו ווערסט קיינמאל נישט מער. so כדי צו קענען מוותר זיין, כדי צו קענען זיך אביסל, ווי מען זאגט, מאך אביסל קלענער דיין פלאם, און לאז אריינקומען עפעס מער זאכן, און ס'איז גארנישט געשען, דאס מאכט דיך א צדיק. די נעקסטע פסוק שטייט אזוי, לא יחרוך רמיהו צידו. איינער וואס איז א פאלשער, ער איז נישט מצליח. ער איז נישט מצליח, ווייל ווייל אלעס מאל זיין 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 געפ ער ברענגט נישט אפ זיין געפענגעניש, דאס טייטש ער פאנגט עפעס אבער ער דארף אלעס איז פאלש, so וואס האסטו געפאנגען יעצט? ס'איז פאלש, בלייבסט אויך מיט ליידיגע הענט. והון אדם יקר חרוץ, אה, די פארמעגן פון א א מענטש וואס איז א טייער א ריכטיגע מענטש, א פלייסיגע מענטש, דאס איז טייער, because וואס ער קויפט און וואס ער נעמט האט ער ערליך פארדינט, דאס בלייבט זיינס, דאס איז זיינס. באורח צדקה חיים, איינער וואס לעבט א וועג פון גערעכטיגקייט, א וועג פון צדקה, א וועג פון justice און ערליכקייט, חיים, דער לעבט א לעבן וואס פון דארטן שטארבט מען נישט. דאס איז א everlasting life. דאס איז א לעבן וואס מען קען אייביג לעבן, דאס איז נישט קיין לעבן וואס מען דארף מורא מען גייט שטארבן. דאס בלייבט פאר אייביג, ווען מען הייבט אן, ווען מען שטארבט, דעמאלטס הייבט מען אן צו לעבן נאך מער מיט די לעבן. עס איז א לעבן וואס בלייבט פאר אייביג, eternal life. ודרך נתיבה אל מות. ודרך נתיבה אל מות. און די, ביי איר וועג, אויב לעבט מען אזא מין וועג, איז נישטא קיין טויט. ס'איז נישטא, וואס הייסט ער שטארבט? ער שטארבט נישט, ווייל ער שטארבט הייבט ער אן צו לעבן נאך מער. כי הם חיינו, דאס איז דאך עכטע life. יעצט הייבט מען אן קאפיטל י ג פון משלי, פסוק א', בן חכם מוסר אב, א יונגעלע וואס איז, א זון וואס איז קלוג, ווייסט וויאזוי ער איז קלוג געווען? ווייל ער האט זיך ערלויבט צוצוהערן די מוסר פון זיין טאטן. איינער וואס ערלויבט זיך נישט צו הערן זיין מוסר פון זיין טאטן, ווערט ער נישט קלוגער. איך וויל טאטי, וואס זאל דען? וואס געשענט איז, okay, דו בלייבסט גערעכט, אבער די טאטע גייט דיך נישט אן קיין מוסר מער, און דו גייסט בלייבן א נאר. אבער וויאזוי ווערסטו קלוג? ביסט נאר געווארן קלוג וועגן דעם ווייל דו האסט צוגעהערט די מוסר פונעם טאטן, ווייל דיין מאס, דיין טאטע מיינט נאר די בעסטע, ער מיינט נאר די גוטס פון דיך, און ממילא ווען ער זאגט דיך מוסר, ער מיינט דיך נאר דיין די בעסטע, מוסר אביך, וואס גייט זיין? דא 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 דא. וויאזוי די ווערטער? מוסר? רבותי, attention שדכנים, די בחורים ליגן נישט אין קיין music, זיי זיצן אין תורה, ס'איז א נייע דור, די ווערטער קען איך אויך נישט, attention שדכנים, איך קען אויך נישט די ווערטער. וואס? שוועקי? וואס די אלע שוועקי די אלע זאכן, כ'ווייס נישט. לחיים לחיים. דו קענסט די ניגון, ניין? מוסר אביך, וואס איז די ווערטער דארטן? דאס זינגן זיי? ניין. דאס איז די ווערטער וואס אונז קען מיר, דאס איז היימישע ווערטער. יענץ איז מער אזא מוסר. Okay. בן חכם מוסר אב, א קלוגע זון האט ליב די שטראף רייד פונעם טאטן, וועגן דעם איז ער קלוג געווארן. ולץ לא שמע גערה, א זון וואס איז, ער מאכט אלעס לצנות פון עס, און יעדע זאך וואס מ'זאגט אים מאכט ער לצנות, ער שפעט עס אפ, ער קען נישט, ער האט נישט קיין opportunity אפילו זיך אנצוהערן גארנישט, און ממילא הערט ער נישט צו די געשריי פון די תוכחה, ממילא האט ער נישט, איז ער נישט קונה, בלייבט ער א נאר. Wow! מ'האלט שוין יעצט משנה, משניות, מסכת שבת, פרק יד, פרק י ד. Okay, לחיים טובים שלום, מ'גייט לערנען משניות יעצט, זאל טאקע זיין לעילוי נשמת מיין ברודער שלום יחידי בן ר' יוסף מיכל, לעילוי נשמת די הייליגע צדיק ר' שלום בן ר' מרדכי משה יוסף, כ'דענק שוין נישט, מ'קוקט עס נאך פריער. די הייליגע שאצער רב, מ'זאגט שאצער רב מ'וועט שוין וויסן, שאצער רב פון לאנדאן. זאגט די הייליגע משנה אזוי, אונז גייען מיר יעצט רעדן וועגן וואס? ס'איז דא, עס איז דא הלכות וואס מ'טאר נישט טון, די ל"ט מלאכות. יעצט וואס איז אזוי, שמונה שרצים, ס'איז דא זיבן, ס'איז דא אכט שרצים האמורים בתורה וואס ווערט אויסגערעכנט אין די תורה, זיי זענען חולד, עכבר, ווייסט וואס א עכבר איז? די אלע pest controls זיי ווייסן וואס די זאכן איז. צב, צב איז א פלעדערמויז, א bat, צב איז א. א טשוכאפאכא? וואס איז טשוכאפאכא נאר? א א turtle, יא, very good. א טשוכאפאכא, טשוכאפאכא, טשוכאפאכא. ס'נעמט אים א שטיק צייט די turtle. אדער וויאזוי הייסט די אנדערע? די snail? א שנעק, וויאזוי הייסט עס? א snail. א snail walk ט אזוי שטאט, אז ס'איז דא עפעס איינער האט מיך געזאגט אזוי, איך האב א joke, זאגט ער, איך ווייס נישט אויב מען דאס עס כאפן, but טאמער יא מיין איך ס'איז גוט. זאג איך לאמיך הערן, און ער זאגט מיך, ס'איז אמאל געווען א snail, און ער קלאפט אריין צו איינעם אין טיר, און דער מענטש עפנט אויף די טיר, און ער זאגט אים, אנטשולדיגט, איך קען אייך פרעגן עפעס א קשיא? און דער זאגט, דו גייסט אראפ? און ער געבט אים א שטויס אראפ פון אלע steps, אה, ביסט משוגע? 2 יאר שפעטער הערט ער א קלאפ אויפן טיר, ער עפנט אויף, די snail שטייט דארטן, really? פארוואס האסטו מיך אראפגעשטופט? ס'איז גאנץ גוט, no? וואס זאגט ער צויג לך? Okay. So דער צב איז א טשאכאפאכא, א turtle, א אנקא, וואס איז א אנקא? אזא אנקא. כח? וואס איז א כח? מיט דעם טעניס? א cockroach? אה, די וואס טוישן זיך די קאלירן? א chameleon? אה, די salamander אזוי ווי? אה, wow. א ליטו, א ליטו איז אזא ליטו. לאטו, ווער איז א לאטו? א ליטאי. א וואס? א היישעריק? א לאטו. א חומט, א חומט איז א חומט. און תנשמת, וואס איז תנשמת דארף מען יא וויסן וואס ס'איז. וואס איז תנשמת? כ'האב נישט נאכגעקוקט די אלע. א זאך אויך א קריכעדיגע. וואס איז די צד השווה פון די אלע זאכן? זיי האבן אויף זיך א הויט וואס מ'קען use ן. די הויט קען מען use ן צו מאכן pocketbooks אדער jewelry אדער וואס זאל נאר זיין. הצדן, ווער ס'פאנגט זיי אין שבת, והחובל בהן, אדער ווער ס'מאכט א וואונד אויף זיי אין שבת. חייב איז מחויב, ס'איז דא אפאר אפאר זאכן, חובל איז צוביילן, ס'איז דא א שאלה פון מפרקת, אדער פון דש, פון דרעשן, אדער פון צבע, מען נוצט די בלוט כדי צו פארבן, ס'דא פון זיי וואס האבן א שטארקע unique color בלוט, און מען נוצט עס צו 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 color ן, און אויב אויב פאנגט מען די אלע זאכן, אדער מען איז חובל אין זיי, איז מען חייב אויף די אלע מלאכות וואס מען דארף עס האבן, אויב דארף מען עס האבן. ושאר שקצים ורמשים, די אלע שקצים און רמשים וואס מען האט נישט פון זיי קיין זיי אנדערע ווערים אדער קריכעדיגע זאכן, החובל בהן, איינער פארוואונדעט זיי פטור פארוואס, ער איז נאר א מקלקל, ער איז נישט דא עכט צו נוצן די זאכן. הצדין אויב מען פאנגט זיי לצורך, ווייל מען דארף האבן זייער פלייש אדער זייער בלוט אדער זייער זאכן, חייב, איז מען יא חייב. אבער אויב מען פאנגט זיי שלא לצורך, נישט ווייל מען דארף זיי האבן נאר סתם ווייל ער שטייט אין קאפ אריין דארט און מען געבט אים אזא טשופ, פטור, איז מען פטור, ווייל אז מען פאנגט, געווענליך פאנגט מען נישט סתם אזוי שרט משום, מען וויל זיי נישט האבן. חיה ועוף, א חיה און א עוף שברשותו, וואס געפינט זיך אין זיין רשות, הצדין אויב ער פאנגט זיי אין שבת, פטור, ווייל זיי זענען שוין געפאנגען, עס ליגט שוין אין זיין רשות. so אז ער האט א חיה, האט א bunny rabbit אדער א doggy אין זיין הויז, און ס'איז שוין געפאנגען, ס'ליגט שוין דארטן, און ער לייגט אים אריין יעצט אין א cage, הייסט עס נישט געפאנגען, ווייל ס'ליגט שוין אין זיין אין זיין רשות anyways. והחובל בהן, אבער טאמער מאכט מען א חבילה, דאס הייסט שוין יא, איז חייב איז ער חייב. זאגט די משנה בית, אין עושים הילמי בשבת. ס'איז דא מענטשן וואס מאכן pickles אליינס, האסט שוין אמאל געמאכט pickles אליינס? איך האב געמאכט לעצטנס sauerkraut אליינס. ס'איז גוט געווען? delicious sauerkraut. מ'נעמט קרויט, מ'לייגט אריין זאלץ, און מ'לאזט עס ferment ן. so, די זאלץ וואסער וואס מ'מאכט עס צו אריינצולייגן ס'זאל ווערן fermented, אמאליגע צייטן נישט געווען קיין fridge, so אלעס איז געגאנגען מיט זאלץ, מ'האט אריינגעלייגט זאלץ, און דאס האט זיך געהאלטן פאר א לאנגע צייט אז מ'קען מאכן פרשת וישב, און פרשת תזריע מצורע נאך געקענט עסן פון דעם. so וואס איז so דאס איז הילמע, הילמע איז אזא מין fermentation process, זאל מען נישט מאכן שבת, אנהייבן צו יעצט מאכן cure און cured fish, די אלע זאכן, מען זאל עס נישט מאכן אין שבת אז מען זאל עס עסן נעקסטע וואך, דאס מיינט א big process. אבל עושה את מי המלח, מען מעג מאכן אביסל זאלץ וואסער, מען וויל מאכן יעצט א dressing פאר דיין salad, ווילסט לייגן אביסל זאלץ מיט וואסער מיט lemon juice און די אלע זאכן, קענסט עס מאכן אויף שבת, וטובל בהן אריינצוטונקן פיתוי, זיין ברויט, פיתה, פיתוי, פיצא, די אלעס קומט פון די ווארט פיתוי, פון ברויט, ונותן, און אויך מעג מען עס אריינלייגן בתוך התבשיל אין א געקעכטס פאר א dip אדער אזא זאך. וואס הייסט? זאגט ער, מען טאר עס נישט מאכן, מען טאר נישט מאכן קיין הילמי, מען מעג עס מאכן הילמי טאמער דארפסט עס יעצט פאר די dressing און דאס, אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, והלא היא הילמי, דאס איז דאך די זעלבע הילמי, בין מרובה בין מועט, ער מאכט די זאך, so וואס עפעס, פארוואס עפעס טאר מען דאס נישט טאר מען יענץ, ביידע טאר מען נישט מאכן, ואלו הן מי מלח, נאר דאס איז זאלץ וואס מותר און וואס מען מעג, זאגט רבי יוסי, אז מען מעג נאר מאכן זאלץ וואסער ווייסט ווען, נותן שמן בתחילה, אויב מען לייגט אריין קודם oil לתוך המים אין די וואסער, און נאכדעם לייגט מען אריין זאלץ, אדער לתוך המלח, אדער מ'לייגט מען אריין קודם די oil און די זאלץ, דאס מיינט צו זאגן אז מ'מאכט עס אויף א אופן אז ס'ווערט נישט קיין מעבד, ס'האט נישט די שאלה פון פון פארדעם, ממילא מאכט מען עס, די מעג מען, אזוי מעג מען עס. משנה ג'. יעצט, כדי צו פארשטיין די משנה רעדט מען וועגן שבת איז דא א פראבלעם אזוי. וועגן ס'דא הלכות פון רפואה אין שבת, any הצלה מענטש ווייסט וועגן דעם, מ'דארף עס לערנען די אלע הלכות פאר דעם, אלע any ambulance, אלע די אידן וואס גייען לויפן צו calls, פאר דעם, חוץ פון דעם וואס מ'לערנט EMT און מ'לערנט CPR און מ'לערנט, וואס נאך, וויאזוי האסטו דיך געלערנט, נישט דו האסט דיך געלערנט, דו קענסט אויך די זאכן, ניין? אבער שיע, ווי איז שיע? האט א call, הא? ער איז א medic, ער איז א paramedic, ניין? so, די אלע וואס לערנען זיך אויס דארף מען, דארף מען זיך לערנען, אונז אידן לערנט מען זיך, ווערט מען educated נאך מער ווי די גוי'אישע paramedics, פארוואס? ווייל חוץ פון דעם וואס אונז לערנען מיר די הלכות די די רפואה וואס מען דארף טון אזא און אזא, לערנט מען זיך אויך אויס און ס'קומט אין שבת וויאזוי מען קען עס טון. נאר אויב ס'איז דא אן emergency און נישטא קיין שום question, ס'איז דא מיט א שאלות פון פון life און death, און נישטא קיין שום שאלה, מען מעג מחלל שבת זיין לכתחילה, און מ'האט אמאל געפרעגט פון בריסקער רב, ער איז געווען זייער שטארק מיקל ווען ס'קומט צו די זאכן, טאמער איינער געהאט א שאלה נאר א טראפקעלע וועגן דעם, אויף שבת צו מ'קען מחלל שבת זיין, גלייך sure מחלל שבת זיין. האט אים אמאל א איד געפרעגט, בריסקער רב, איר זענט דאך מחמיר אויף יעדע זאך, ס'קומט מצות און פסח אין בריסק, רחמנא לצלן א איד וואס גייט אהין דארטן, בלייבט הונגעריג פאר אייביג, מען דארף זיי ווייקן דאס פארדעם, מען טאר נישט דאס, מען טאר נישט יענץ, די מצות דארף ווערן דורכגעפלאקערט און דורכגעברענט, מען עסט אש, די צוקער מוז זיין געוואסערט נאך פאר חנוכה, עס איז גאנצעטע הלכות, און מחמיר, בריסק ווייסט מען דאך שיעור פון די פיאות אפילו, זיי מאכן איין cut פון איין זייט צום צווייטן, די איבעריגע איז די פיאות. און ס'איז דא אזוי נאך אזעלכע, ס'איז דאך ביי ידיעה, אלע jokes וואס מ'פארציילט אויף חומרות פארציילט מען אויף בריסק. זאגט מען בריסקער רב, איך פארשטיי נישט, ס'קומט צו די זאכן זענט איר אזוי מיקל און מחלל שבת אין א רגע? האט ער געזאגט, ניין, רייץ נישט ארויס, איך בין נישט מיקל אין שבת, חס ושלום, איך בין מחמיר אין די ענין פון פיקוח נפש. שטארקע זאך. So, זאגט מען דא אויך, דא פארציילט ער אזוי, ווען א מענטש איז קראנק, א חולה שיש בו סכנה, מעג מען מחלל שבת זיין, מען מעג טון אלע מלאכות, הייב אויף די phone call גלייך, טראכט נישט קיין שינוי, גארנישט, מאך די phone call, טו וואס דו האסט צו טון יעצט, און ווער נישט קיין פרומער יעצט, פארקערט, זיי מחמיר אין ענין פון פיקוח נפש. וואס? אפילו נאר 1%. יא? אבער אויב ס'איז 1% איז פיקוח נפש. אויב, אבער וואס געשענט אויב איינער, ער ליגט אין בעט, ער האט עפעס א בובו ערגעץ, עפעס נישט קיין, ער וויל נישט גיין חדר, ער וויל נישט גיין ישיבה, אבער ס'איז נאך אלץ, מ'דארף, מעג מען נוצן רפואות, אבער א מלאכה אין שבת טאר מען נישט פאר אים. נאכדעם דא א דריטע זאך, אויב מ'איז געזונט, נאר מ'האט א בובו וואס מ'גייט ארום מיט דעם, כאטש עס טוט וויי, טאר מען שבת נישט נעמען קיין רפואה פאר דעם. די חכמים האבן גוזר געווען אויף דעם, ווייל מ'האט מורא אז אויב וועט נישט האבן די רפואה, אין אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין pills, מ'האט געעפנט אויף גלייך, נעם די צוויי פון דעם, נעם צוויי פון דעם, מ'האט גענומען דעם מין די גראז און דעם מין יענץ, מ'איז אריינגעגאנגען עס איז געווען א שטייסל אזוי, יעדער איינער האט געהאט א שטייסל, אפילו היינט, אלע אלע peppers און אלע זאכן ליגן שוין ready, ground, מ'נעמט עס אריין, מ'לייגט אריין אביסל, א האלבע לעפל פון דעם, א האלבע לעפל פון דעם, ס'איז שוין אמאל געווען שחיקת סממנים, מ'האט גענומען די סממנים און מ'האט עס צוריבן, מ'האט געגריינדעט, מ'האט עס געמאכט גרייט אז מ'זאל עס קענען באיוזן, באנוצן. So דא האב איך מורא אז אויב וועט ער זאגן סתם, איך מיין איך האב עפעס א שטיקל, ווייס נישט ווי, איך האב א headache דא, ווייס נישט, און איך קען נעמען אביסל, אביסל, איך דארף אביסל רפואה זאכן, איך דארף medical stuff. זאגט מען אים, ניין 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 נעם נישט, פארוואס? איך האב מורא צו נעמען זיך grind ן יעצט, רחמנא לצלן. רחמנא לצלן. ממילא. So האב איך געהאבן גויז, דאס איז געווען א גזירה. חמור האט נישט האבן די רפואה, וועט ער מאכן שחיקת סממנים, וועט עס צורייבן, און דאס איז שוין א געהעריגע מלאכה, דאס הייסט טוחן. טוחן טאר מען נישט, ס'איז א ל"ט מלאכה. אין אוכלין, מען טאר נישט עסן אזוב יון. אזוב יון איז אזא מין גראז וואס וואקסט צווישן דערנער, און ס'איז גוט אקעגן, וויאזוי הייסט עס, ווערעם פון די געדערים, ס'האט א נאמען? Bugs. Microbiome? דאס איז א medical term. Microbiome? יא קען זיין. ס'האט דאך ס'איז קריכעדיגע חיות. בשבת, לפי שאינו מאכל בריאים, ס'איז נישט קיין עסן וואס געזונטע מענטשן עסן, און מילא און וויבאלד ער איז נישט אזוי קראנק איז גייט עס אריין אין די אין די idea. אבל אוכלי את יועזר, יועזר איז אויך א מין גראז וואס איז גוט קעגן די ווערים די לעבער, דאס מעג מען עסן ווייל יועזר איז מער אזא זאך וואס מען קען עסן אין general אויך, ס'איז א זאך וואס מען קען אריינלייגן אין salad, מען קען עס עסן, וואס יועזר איז פונקטליך ווייס איך נישט. ושותה אבוברה, מען מעג טרינקען אבוברה, אבוברה איז אזא מין זאך וואס העלפט אויכעט פאר מענטשן וואס ליידן פון ווערעם אין די לעבער, און אבער ס'איז גוט פאר מענטשן אויך, ס'איז גוט פאר מענטשן וואס האבן געטרינקען פארגיפטעטע וואסער, אבער דאס קען מען טרינקען סתם אזוי אויך, מען לייגט עס אין די salad אזוי ווי apple cider vinegar type of thing, ס'איז נישט apple cider vinegar but אזא מין זאך, אזוי ווי apple cider vinegar איז רפואה, but מען קען עס אויך טרינקען נארמאל, במילא דאס קען מען טרינקען ווייל איך זאג נישט אז אז וויבאלד ס'איז וועגן רפואה, קען עס טרינקען נארמאל אויך. כל האוכלים, אלע עסן, אוכל אדם מעג א מענטש עסן לרפואה פאר רפואה, דאס זאגט ר' נחמן שוין האבן מיר שוין גערעדט אז אין אלע עסן ליגט א רפואה, און אז מען האט און מען עסט א מאכל אדער מען טרינקט עפעס און מען זאגט יהי רצון שיהיה עסק זה לרפואה, קען דאס עסן אריינגיין און היילן אלע קרענק. כל המשקין שותה און אלע טרינקען וואס מעג מען טרינקען פאר רפואה. חוץ במי דקלים. מי דקלים זענען געווען א וואסער וואס איז געקומען פון צוויי טייטל ביימער דארטן אין א certain קוואל אין ארץ ישראל וואס איז דורכגעלאפן צווישן צוויי טייטל ביימער, און עס איז געווען מאגן פארשטאפונג, מענטשן וואס האבן געהאט פארשטאפונג אין די מאגן, עס איז נישט געגאנגען ווייטער, פלעגט מען טרינקען איין cup פון דעם, און היו! מען האט געטרינקען צוויי cups, און היו! די דריטע cup האט מען שוין נישט געקענט, יענע טאג נישט געווען קיין חדר. So דער איז, דאס זאל מען נישט טרינקען, זאגט ער, סתם א עצה טובה, זאגט זאגט די משנה, כוס עיקרים, דאס איז א root drink, וואס מען קאכט עס אויף מיט certain גראז און פלאנצונגען, מפני שלא רוקה, דאס איז פאר yellow fever, ווייל דאס איז נישט קיין drink וואס א געזונטער מענטש וועט עס נישט טרינקען, trust me, און במילא טאר מען עס נישט טרינקען ווייל מ'האט מורא אז אויב וועט ער עס נישט האבן וועט ער גיין מאכן די רפואה, דאס אלעס איז נאר א גזירה. אבל שותה, א מענטש מעג טרינקען מי דקלים, דאס איז סתם טייטלבוים וואסער, וואס איז coconut water אדער אזא מין זאך, וואס? דאס איז געזונטע וואסער? אה, די טייטלבוים, ווי זאגט מען טייטלבוים? ווי זאגט מען טייטלבוים אויף רוסיש? טווערסקי, יא. So די טווערסקי וואסער אין רוסלאנד, יא. מי דקלים לצמאו, וסך, און מען מעג שמירן שמן עיקרים, דאס איז root oil וואס איז געמאכט פון ווארצלען, שלא לרפואה, נישט פאר רפואה. ווייל יא, וויבאלד ס'איז נישט, ער איז נישט קראנק דארף מען נישט מורא האבן אז ער וועט גיין מאכן די רפואה. משנה ד', החושד בשיניו, איין קיין ווייטאג, לא יגמע בהם, זאל ער זיי נישט שווענקען אז ס'חומץ מיט עסיג, כאטשיג עסיג איז א גוטע רפואה וועגן דעם, אבער זאל נישט טון אבל מטבל כדרכו, ער מעג עס נעמען א חלה און אריין טונקען, און ארויף לייגן אזוי, מענטשן וואס טונקען אריין די ברוינפן אויך, מען לייגט עס אריין אזוי, ווייל דאס כאילו יא, דו עסט דו טונקסט, מען מעג טונקען אריין, מאך עס אזוי, כדרכו, ואם נתרפא, נתרפא. ס'האט זיך געהיילט האט זיך עס געהיילט. החושד במתניו, איינער האט ווייטאג אין זיינע לענדן, איז געווען א רפואה דעמאלטס האט מען געשמירט וויין, אפשר הבדלה וויין, איך ווייס נישט, מען האט געשמירט וויינען, אדער oil, אדער עסיג, לא יסוך יין, זאל ער נישט אנשמירן קיין וויין וחומץ אדער עסיג, אבל סכי, ער מעג זיך אנשמירן את השמן מיט oil, אבער ולא שמן ורד, שמן ורד איז rose oil, אפילו היינט rose oil, ווער ס'האט די oils, ס'איז דא אזעלכע peppermint oil אדער lavender oil, rose oil איז א טייערע oil, אמת? מאמי האט א גאנצע closet פון אלע די oils. Attention שדכן, הא? אונז האמער, יא, מאמי האט א גאנצע closet פון די oils, די oils העלפט פאר וואס? פאר אלע מיני זאכן, anytime וואס די קינדער פילן נישט גוט, ביי אונז געבט מען נישט קיין די אלע drugs, די Tylenols מיט די אלע זאכן, איינער פילט נישט גוט, מען שמירט אביסל oil דא, אביסל oil דא, אדער ווי נאך? אויף די toes. אויף די toes, וכדומה. So די oil, די rose oil איז איינע פון די טייערסטע oil ן. און עס איז א רפואה, די משנה אליין זאגט דאס א רפואה, און rose oil איז איז א טייערע oil, ווייל ס'נעמט, קוק נאך rose oil, וויפיל פאר א איין דראפ oil דארף מען נעמען, איך ווייס נישט וויפיל, עפעס א גוזמא פון roses, roses, צו צוקוועטשן אז ס'זאל ארויסקומען איין טראפ oil, so איז עס זייער טייער, ס'איז א process וואס ס'נעמט א צייט, און rose oil איז א איז איינע פון די טייערע, גאר טייערע oil ן, און א פיצי קליינע bottle קען קאסטן א הון רב, so און ס'שמעקט אבער זייער גוט, האט מען שוין געלערנט אין זוהר פאריגע וואך אז שושנים אז rose די וואסער איז איז גוט פאר רפואה און אלע זאכן, so ולא שמן ורד. זאגט די משנה, יעצט איז א מורא'דיגע שטארקע משנה דאס, אז ס'געבט צוריק, ס'ברענגט אונז צוריק צו שובבים. בני מלכים! ס'נוצט 10,000 petals, flower petals, פאר א פונט פון oil. פאר איין פונט oil 10,000 rose petals. Attention שדכנים, מיר האבן קלוגע בחורים וואס האבן אסאך ידיעות און זיי לאזן זיך לערנען. און מען ווערט. So בני מלכים. איין טראפ איז 2,000. וואס? איין טראפ איז 2,000. איין טראפ איז 2,000 petals? So וויפיל קאסט עס? וויפיל קאסט א פונט oil? אה, ער וויל שוין מאכן ביזנעס. Okay, מען דארף זען, אבער די נישט די roses וואס מען פארקויפט ביי אונז זענען שוין געפארבט און געפאלשט און אנגעפילט מיט chemicals. די roses דארף קומען pure roses, rose כשושנה בין החוחים. Organic, געהעריג. ס'איז נאך נאך טייערער ווי די וואס מען קויפט דא, א 12 pack, א 12 dozen. יא. Okay, so זאגט ער א מורא'דיגע זאך, בני מלכים royalty, ס'טייטש קינדער זענען בני מלכים, סוכין זיי מעגן זיך שמירן שמן ורד מיט rose oil על מכותיהן אויף זייערע וואונדן, שכן דרכם, ווייל אזוי זענען זיי געוואוינט, לסוך בחול, צו שמירן אין די וואכן, במילא מעגן זיי שבת זיך שמירן, און הערטס אויס די נעקסטע ווערטער, ווייל ס'איז נוגע להלכה. אמאל זאגט מען אז ס'איז א שיינע cute ווארט, מ'זאגט פאר ענק ווייסט טייערע קינדער, זאלסט וויסן אז עטס זענטס די אייבערשטער'ס קינדער, אונז זעמער בני מלכים, ס'איז שיינע חיזוק ווערטער, אבער למעשה, עכט, איך בין אזוי פארזינקען, איך בין אזוי דאס, וואס בני מלכים, האקט מיר אין קאפ בני מלכים אריין. אבער וואס טאמער איך זאג די להלכה? להלכה מעגסטו מחלל שבת זיין, וואס הייסט א כאילו א חילול שבת געווענליך? דו מעגסט ווייל דו ביסט בני מלכים. און יעצט, איך הייס איך אויך בני מלכים יעצט? אז טאמער אז א בני מלכים מעג, זאגט דאך דער אייבערשטער אז איך בין בני מלכים, מעג איך, אז דא זאגט מען ניין, נישט אזוי ווייט, ס'איז נאר געווען cute צו זאגן אלס א מוסר. זאגט ר' שמעון, הייליגער ר' שמעון, ר' שמעון אומר, כל ישראל בני מלכים הם, א יעדע איד ווערט אנגערופן בני מלכים, עטס קענטס ענק שמירן מיט די rose oil, עטס קענטס ענק לכתחילה שמירן מיט די rose, נישט קיין חילול שבת פאר ענק, ווייל עטס זענטס בני מלכים אפילו ביסט א peddler אויף די גאס, אפילו ביסט איינער וואס דו פילסט אז ביסט א nobody, ביסט homeless, זאלסטו געדענקען ביסט א בני מלכים, דו מעגסט זיך שמירן מיט די oil, און דו מעגסט אזויפיל זאכן וויסן, און אז דו ווייסט אז דו ביסט royalty, העסטו אסאך זאכן נישט טון ווייל עס פאסט נישט. דו ביסט א בני מלכים. Wow, bringing back די שובבים. לאמיר זינגען אביסל שובבים ניגונים. תנו רב, אונז קען מען לערנען די גמרא און נאכדעם לערנען. יעצט קענסטו אנגרייטן ביזדערווייל, אונז גיימיר לערנען קודם די גמרא. די גמרא איז הערליכע זאכן וועגן שבת קודש. תנו רבנן, מסכת שבת דף קי"ז עמוד ב'. האבן די רבנן געלערנט, יא מא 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 מא, יא מא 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 מא, כמה סעודות חייב אדם לאכול בשבת, יעדעס קינד ווייסט דאס, ער פרעגט, וויפיל סעודות דארף א איד עסן שבת? נו, ווער ווייסט? דריי. דריי. ענטפערט די גמרא שלש, דריי. א תלמיד חכם, attention שדכנים. איז ער נאך יונג, אבער לייג אריין די ביכער. שלש, דריי סעודות דארף מען עסן שבת קודש. און אז מען דארף עסן דריי סעודות, רב חידקא אומר, רב חידקא זאגט ניין, ארבע, פיר סעודות. איך געדענק יארן צוריק בין איך געווען אין וויליאמסבורג, בין אריינגעגאנגען צו ר' בעריש ספינקער זכר צדיק לברכה, א זון פון רבי הערשעלע ספינקער, און ער איז געווען דעמאלטס, ער האט אנגעהויבן צו פירן טיש, ער איז געווארן רבי נאך זיין טאטע'ס פטירה, און אונז בחורים פלעגן מיר אריבערגיין דארטן צום טיש, און זעמיר געקומען שבת צופרי דאווענען דארטן, און נאך די סעודה, נאך די דאווענען האט מען געשטעלט א קידוש, ס'קומט צו קידוש ברענגט מען אריין א קוגל, רבותי, איך קומט מיר וואסער אין מויל ווען איך טראכט נאר פון דעם קוגל, א שטריימל, נישט פון יענע צייטן, פון היינטיגע צייטן, אזוי איז ער געווען, מ'האט געשניטן, ס'איז געפאלן פון זיי שטיקער, נישט געווען קיין די, נישט קיין לאקשן קוגל, נישט קיין שליימער קוגל, נישט קיין potato קוגל, ס'האט געהאט די גאנצע סעודה אין דעם קוגל, פלייש, נישט פיש, but פלייש מיט לאקשן מיט קווערפ, איך ווייס נישט, ווער ס'קען די, ס'קומט מיר וואסער אין מויל, ווער ס'קען די recipe please לייגט עס אריין אין די comments, חיטקע, פרעג איך אים וואס איז דאס די קוגל, וואס איז די קוגל? וואס הייסט? דאס איז חיטקע קוגל. חיטקע קוגל? ס'איז לאקשן קוגל, ס'איז עפל קוגל, און חיטקע קוגל. וואס הייסט חיטקע? וועלכע מין ingredients חיטקע? האבן זיי מיר מסביר געווען אז ס'איז דא א מאמר, עס איז דא א שיטה אין די גמרא וואס הייסט אז רבי חיטקע זאגט מ'דארף עסן פיר סעודות, אבער ממילא עסט מען דעם קוגל, ס'איז אזוי ווי א סעודה, א גאנצע סעודה אין איין קוגל, און מיט דעם איז מען יוצא די שיטות פון רבי חיטקע. הערליכע זאך. so איינער וואס עסט קידוש גלייך נאכן דאווענען און ער פילט אביסל guilty ווייל ער קומט אהיים נאכדעם און די ווייב האט אים אנגעגרייט און ער קען זיך שוין נישט רירן, זאל ער עס נישט טון. אבער אויב ער האט שוין יא געטון זאל ער אינזין האבן רב חידקא געגעסן פיר סעודות. so מען דארף עסן, רב חידקא זאגט מען דארף עסן פיר סעודות. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, ושניהם, און ביידע סיי די תנא קמא און סיי רב חידקא, מקרא אחד דרשו האבן עס געלערנט פון איין פסוק. וועלכע פסוק? שטייט אין פסוק ויאמר משה אכלו היום כי שבת היום לה' היום לא תמצאו בשדה. זעהן מיר אז דא דריי מאל שטייט היום וואס וואלט נישט געדארפט שטיין. איך וואלט געקענט זאגן ויאמר משה אכלו עס כי שבת לה' ווייל ס'איז שבת. לא תמצאו בשדה זאלסט זיך נישט געפינען. מ'רעדט דאך וועגן שבת דא. נאר אלע דריי מאל שטייט היום, לערן איך מיך ארויס פון דעם אז היום מיינט מען צו זאגן אז מען זאל עסן א סעודה. במילא ס'שטייט דריי מאל היום, לערנט מען פון דעם ארויס אז ס'איז דריי סעודות. רב חידקא סבר, הני תלתא היום, וועסט פרעגן רב חידקא זאגסט דאך פיר, זאגט ער דאס איז היום, ס'איז נאר פארן טאג. כ'דענק מיין זיידע, מיין ווייב'ס זיידע, פלעגט האבן א ניגון, יום זה לישראל, אוי רבה שמחה, זייער א הארציגע ניגון וואס זיי האבן נאך געזינגען אין די לאגער, און ווען ער פלעגט עס זינגען פלעגט ער לאזן טרערן, און ער האט געזינגען, ס'איז געקומען ביי מיין אויפרוף, האט מען פרייטאג צונאכטס האט מען מכבד געווען ער זאל זינגען, האט ער געזינגען די ניגון, ס'איז געווען הערליך שיין, שבת פרי האט מיין טאטע געבעטן ער זאל זינגען, ער זאל זינגען נאכאמאל, האט ער געזאגט דאס זינגט מען נאר ביינאכט, אבער מיין טאטע זאגט שטייט דאך יום זה לישראל, ס'איז בייטאג, האט ער זיך צושמייכלט און האט עס געזינגען. so זאגט מען היום מיינט דעם טאג. so אז ס'איז דער טאג, דעמאלטס, רב חידקא זאגט די דריי סעודות מרומז אין דעם היום לא תמצאו בשדה, אכלו היום, שבת היום לשם, היום לא תמצאו בשדה, און ממילא די דריי היום'ס לערנט מען זיך ארויס פון דעם אז מ'דארף מאכן דריי, היום לבר מאורתא, דאס איז נאך חוץ פון די נעכטיגע סעודה. ורבנן סברי, און די רבנים געהאלטן בהדי דארט אז דאס רעדט מען יא פון אלע דריי. תנן, דאס האבן מיר געלערנט אין א משנה, נפלה דליקה בלילי שבת, חלילה וחס איז אויסגעבראכן א שריפה אין די נאכט פון שבת, און ער קען נאך עפעס ראטעווען, שאלה איז צו ער מעג ארויסגיין ראטעווען יעצט צו נישט, ווייל ס'איז דא פראבלעמען, וואס איז די פראבלעם? מ'טאר נישט טראגן? וואס איז די שאלה דעמאלטס? איך מיין עס איז נאך נישט געווען קיין עירוב, אז מ'האט נישט געהאלטן עירוב דעמאלטס. so, אבער זאגט ער מ'מעג אבער יא ראטעווען וואס? מצילין מעג מען ראטעווען מזון שלש סעודות. פאר דריי סעודות מעג מען ראטעווען, מ'מעג כאפן גענוג עסן פאר דריי סעודות. זאגט ער מאי לאו דלא אכל. וואס מיר זאגן אז ער האט נאכנישט געגעסן דאס איז קיין איין סעודה. זאגט ער, לא, מיר זיין, די אוכל האט יא געגעסן, ער האט יא געגעסן, און דאס זאגט רב חידקא, ער האט שוין געגעסן איין סעודה, און במילא האט ער גענומען די אנדערע דריי סעודות, זעט מען פון דא א ראיה אז מען קען ראטעווען פיר סעודות, ווייל איינס האט ער שוין געגעסן, און די דריי. און נאכדעם שטייט אז שחרית אינדערפרי מציל מזון שתי סעודות, מעג מען עסן, מעג מען ראטעווען צוויי סעודות. so לויט די תנא קמא מאכט sense אז מען דארף ראטעווען צוויי סעודות, א ראיה צו תנא קמא. זאג, וואס האט דער רב חידקא זאגט, מאי לאו דלא אכל, וואס מיינט ער האט נאכנישט געגעסן? לא, ער האט שוין יא, דלא אכל, ער האט שוין געגעסן, און ראטעוועט נאך צוויי סעודות מוז ער גיין, ער האט שוין געגעסן די חידקא קוגל, יעצט דארף ער עסן נאך צוויי סעודות. במנחה, וואס ביי מנחה שטייט מצילין מזון סעודה אחת זאל מען ראטעווען איין סעודה. איז די זעלבע זאך, די חידקא זאגט מאי לאו דלא אכל האט נאכנישט געגעסן, און לא דאכל האט יא געגעסן, און ער מוז דאך ראטעווען די פערדע סעודה. והא מדקתני סיפא, פרעגט די גמרא, וויבאלד מען לערנט די סיפא, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט לעולם מצילין מזון שלש סעודות, אז אלעמאל, לעולם, אייביג דארף מען, קען מען ראטעווען דריי סעודות, און ער זאגט נישט פיר סעודות, איז דאך א ראיה אז ער האלט נישט ווי רב חידקא, מכלל געדרינגען די תנא קמא שלש סבירא ליה, אז די תנא קמא האלט אויך אז דארף מען שבת נאר עסן דריי סעודות, און תנא קמא קריגט נאר אויף רבי יוסי, און תנא קמא האלט אז פאר די סעודה וואס איז שוין דורכגעגאנגען טאר מען נישט מער ראטעווען שפייז, און רבי יוסי האלט אז מען מעג יא, ענטפערט די גמרא אלא מחברתא, נאר די קלארסטע די בעסטע תירוץ איז מתניתין plain, די מתניתין איז די משנה דלא כרב חידקא, ס'איז אמת טאקע אז געהאט אלע questions אלע cute די שוין יא געגעסן נישט געגעסן, די end of the game איז לעולם דאס, די משנה האלט נישט ווי רב חידקא, finish, און זיי מוזן נישט עסן די קוגל. your loss. ווער ס'האט געגעסן אין ספינקא די חידקא קוגל, עט אננעמען די רב חידקא'ס טעם מיין איך, רב חידקא'ס שיטה. אמר רבי שמעון בן פזי, האט רבי שמעון בן פזי געזאגט נאך רבי יהושע בן לוי, ער האט נאכגעזאגט פון רבי יהושע בן לוי, וואס רבי יהושע בן לוי האט נאכגעזאגט משום בר קפרא, ער האט נאכגעזאגט פון בר קפרא, כל המקיים שלש סעודות בשבת, ווער ס'איז מקיים און ער עסט אלע דריי סעודות אין שבת, איז א מורא'דיגע סגולה, ניצול משלש פורעניות, ער ווערט געראטעוועט פון דריי מיני זאכן וואס זענען זייער scary, שטראפעדיגע זאכן, וואס א מענטש קען מורא האבן פון, אבער אז עסט די דריי סעודות קענסטו זיין פארזיכערט אז דו גייסט נישט ליידן פון דעם. וועלכע דריי זאכן? מחבלו של משיח. ווען משיח וועט קומען גייט גייט עס זיין א process פון יסורים וואס הייסט חבלו של משיח, אבער איינער וואס עסט די דריי סעודות ער וועט זיך ראטעווען פון דעם. אין מדינה של גיהנום, ווען מען שטייט ווען שטייט ווען מען קומט אויף יענע וועלט און מען הייבט אן צו אויספרעגן אוי, און מען וועט אנקומען אין גיהנום, עס קוקט אויס ווי א זייער scary זאך דאס, מען דארף זייער מורא האבן, אבער איינער וואס עסט דריי סעודות דארף פון דעם נישט מורא האבן, ווייל ער וועט ווערן ניצול פון דעם אויך. מחבלו, און נאכדעם שטייט אין מדינה עם המלחמת גוג ומגוג, די מלחמה פון גוג ומגוג איז אויך א זאך וואס וואס גייט זיין א שווערע דורכגאנג, אבער איינער וואס עסט די דריי סעודות גייט ווערן ניצול פון דעם. פרעגט די גמרא, מחבלו של משיח, פון וואו איז געדרינגען אז מען ווערט געראטעוועט פון חבלו של משיח? כתיב הכא יום, דא שטייט יום, יא, היום, יא, וכתיב התם, און דארט ביי חבלי משיח שטייט אויך יום, ווי? אין מלאכי דארט פאר והשיב לב אבות הבנים שטייט הנה אנכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, יום זעט מען יום יום דערמאנט מען זיך פון דעם יום אז מען ווערט געראטעוועט פון דעם מדינה של גיהנום, און פון ווי ווייס איך אז מען ווערט געראטעוועט פון די גיהנום, כתיב אז שטייט הכא יום, דא האט מען אויך געלערנט יום, כתיב התם און דארט שטייט יום עברו היום ההיא, מען רעדט פון יענעם טאג אויך פון דעם טאג פון גיהנום, מילא זעט מען אויך דארט ווערט דערמאנט יום, אז דער יום איז מכפר און ראטעוועט פון יענעם יום. ממלחמת גוג ומגוג, כתיב הכא יום דא שטייט דאך אויך יום, כתיב התם דארט שטייט ביום בוא גוג, האט מען געלערנט דארט אין נביא אין איינע פון די הפטורות לעצטנס, אין יענע טאג ווען גוג ומגוג וועט קומען איז אויך יום, זעט מען אז דער יום וועט ראטעווען פון יענעם יום. אמר רבי יוחנן בשם רבי יוסי, האט רבי יוחנן נאכגעזאגט פון רבי יוסי, כל המענג את השבת, ווער ס' enjoy ט זיך און ער האלט דעם שבת אויף שיין, שבת איז שיין, שבת איז ריין, שבת די אידעלעך יא, so זאגט ער שבת איז דארף מען enjoy ען, מען דארף קענען א עונג שבת, א מענטש וואס גייט אריין אין שבת און ער פילט א stress, און ער פילט אך שוין שבת, אוי ווען דער זמן, איז א sad case נעבעך, איך האב רחמנות, האסט נעבעך 25 hours דו מוטשעסט זיך נאך פאר גארנישט, קענסט עס עכט enjoy ען, נעם די most beautiful זאכן וואס דו קענסט enjoy ען שבת, קויף א גוטע מאכל, קויף א, זעץ זיך אראפ, האסט נישט דיין phone, האסט נישט קיין distractions, האסט family, האסט חברים, האסט א, ס'איז א געשמאק, פשוט simple, איך רעד שוין נישט פון די העכערע זאכן און פון די טיפע, איך רעד נישט פון דעם, דאס איז זיכער אז ס'איז א עונג, but סתם simple עונג שבת, צו קענען enjoy ען דעם שבת, enjoying, די ווארט enjoying קומט פון עונג, א פארגעניגן. א פארגעניגן, יא. מ'זאל קענען א פארגעניגן, מ'זאל קענען זינגען ניגון. כל המענג את השבת, ווער ס'איז, ווער ס'האלט שיין מיט פארגעניגן דעם שבת, נותנין לו, געבט מען אים צוריק נחלה בלי מצרים. מ'געבט אים אזא מין, אן קיין, אן קיין, אן קיין limitations, ער באקומט אלע גוטע זאכן. שנאמר וואס עס שטייט, אז תתענג על הדשן, דעמאלט ווען דו וועסט מאכן א פארגעניגן דעם שבת והרכבתיך על במתי ארץ, וועט דיך מאכן רייטן איבער די הויכקייטן פון דער ערד, והאכלתיך נחלת יעקב אביך כפי אשר דיבר. וועט דיך מאכן עסן די נחלה פון דיין טאטע יעקב. פארוואס עפעס זאגט ער נישט והאכלתיך נחלת אברהם ויצחק ויעקב אביך, ער זאגט דווקא יעקב, פארוואס? זאגט ער ניין איך וויל דא stress ן יעקב, פארוואס? לא כאברהם, נישט אזוי ווי אברהם, ווייל ביי אברהם איז געווען limited, שכתוב בו דארט שטייט קום התהלך בארץ לארכה, גיי שפאציר ארום אינעם לאנד, די ברייט, די לענג, גיי ביז די border, גיי גיי קוק ארום דארטן. ולא מיצחק, און ולא כיצחק נישט אזוי ווי יצחק שטייט דארטן אויך שכתוב בו, כי לך ולזרעך, פאר דיך און דיינע קינדער אתן וועל איך געבן, את כל הארצות האל, די דאזיגע לענדער, אבער נישט מער. אבער אלא כיעקב, איך וויל אזוי ווי יעקב, פארוואס? ווייל שכתוב דארט שטייט, ופרצת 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 ימה וקדמה צפונה ונגבה, פארשפרייט דיך מזרח מערב צפון דרום איבעראל פארשפרייט דיך, און דעם טאקע די חבדסקע האבן עס גענומען ווי א שליחות ממש, אז זיי פארשפרייטן איבעראל איבער די גאנצע וועלט האבן זיי חבד houses, און זיי האבן געטראפן א רמז פון דעם, ופרצת איז גמטריא seven seventy, אז זאל פארשפרייט ווערן די idea פון seven seventy איבער די גאנצע וועלט. ווי ס'איז דא א חבד איז דא א מדינה. ווי ס'איז דא א חבד? חבד house איז דא א מדינה. איז דא איז דא א שטאט, יא, ווי ס'איז דא א חבד house, דארטן איז דא א שטאט. און ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל ווי ס'איז דא א חבד house איז אויך דא א מקווה וואס איז נתנדב געווארן דורך סאטמארע אידן. דארטן קומט צו די אחדות, ס'קומט צו א מורא'דיגע אחדות. און טאמער הערט עס צו יעצט א חבד'סקע שליח זאגט ניין, מיין מקווה איז נישט מנדב געווארן דורך א סאטמארע איד, call שוין אן. ס'איז יעצט געווען א חתונה, מ'קען זיך יעצט call ן, מ'קען זיך אריינכאפן, ס'איז דא א לאנגע line, מ'קען זיך אריינכאפן יעצט, און בעטן א מקווה פאר אידישע קינדער זאלן קענען מזכה זיין, מ'קען מזכה זיין אידן וואס קומען שפאצירן דארטן, זאל האבן כשרות, מ'זאל האבן אלע אידישע זאכן. ר' נחמן בר יצחק! שוין אזויפיל מאל ברוך השם, ס'איז אזויפיל זכותים אין דעם. ר' נחמן בר יצחק אמר, אונז קומען נאכאמאל אריין דער ר' נחמן יצחק, ר' נחמן יצחק זאגט אזוי, ניצול, מען ווערט מנוצל משעבוד גליות, איי ים, וואס? ווער ס'עסט די דריי סעודות. דער וואס עסט די דריי סעודות ווערט ניצול פון שעבוד גליות, אוי, וואס שטייט דארטן, והוא אל עיני בשרך דבר עיני בשרך ויחלו עיני אהבה לשמך, למעלה נפש להם, ושם קדשך וגדול בנו וגדול מאי והבא עלינו חיים ברכה ושלום מהרה מעל כנפות כל הארץ ושבור אוי לגויים אוי לגליות מעל צווארינו וסוליכנו מהרה קוממיות לארצינו. so דאס אז מ'זאל נישט דורכגיין די שעבוד גלות מ'זאל קענען ארויפגיין קיין ארץ ישראל גרינגערהייט, פון דעם ווערט מען ניצול, מען עסט די דריי סעודות ווערט מען ניצול פון די אלע שוועריקייטן אנצוקומען ביז אהין. כתיב הכא דא שטייט והרכבתיך על במתי ארץ, און כתיב התם, און דארטן שטייט ואתה על במותימו תדרוך, וועסט טרעטן אויף דער הויכקייט פון די פעלקער, שטייט דא במותימו, און דארט במותימו ווערט מען געראטעוועט פון שעבוד גליות. יעצט גיימיר אריין דא אין זוהר הקדוש, הושיבי בנים שובבים, שובי בנים שובבים, שובי בנים שובבים, נעים נעים השם. פתח ואמר. אני האב געברענגט music פאר גארנישט, וואס גייט דא פאר? ווען דען? שוין באלד over. ס'איז א שעה און אכט מינוט. הייב אן דו אליינס קודם. אזוי ווי האסט יעצט געטון, זייער שיין געווען. הערליך. So שובו בנים שובבים, דער עם השם, דער אייבערשטער זאגט אונז, קום צוריק, קום צוריק אהיים, קום צו טאטי, קום צו מאמי, קום צו אהיים. שוין גענוג געווען אין פארבלאנדזשעט, שוין גענוג געווען אין pain, גענוג געווען אין גלות. יעצט גייען מיר אריין אין זוהר הקדוש. די זוהר הקדוש קומט צו מגלה זיין א מורא'דיגע אינטערעסאנטע שיינע זאך. אונז האבן מיר צוגעוואוינט אז אין די וועלט, נאר ווער ס'איז mortal, א מענטש וואס שטארבט, דער קען, א מענטש וואס לעבט, נאר אזא איינער קען עדות זאגן, ער קען זאגן עפעס, נאר ער count, א מענטש טוט עפעס און ס'איז דא פיר ווענט ארום, ער טוט עפעס א זאך וואס קיינער אין די וועלט ווייסט נישט, ער גייט און ער לערנט אליינס, און ס'איז די, קיינער זעט נישט, קיינער ווייסט נישט, ער מיינט עס בלייבט פאר אייביג אזוי, און קיינער גייט נישט זאגן, זאגט אונז דער זוהר, נע, די ווענט, די האלץ, די sheetrock, די טיש, אלע ווערן עדות, און ביים הימל, ביים אייבערשטן, דארטן איז נישט דא קיין limitations אז דו מוזט האבן א מח צו וויסן, צו געדענקן, נאר אין אונזער מח זעמיר stuck מיט דעם, אה, ער האט א מח, ער האט א, אז א, אויב איז א חרש וקטן, דעמאלטס איז ער נישט כשר לעדות, אבער, אבער אין די, אין די, אין די, אין די אייבערשטן אין די הימל, איז א קליינע mug, די mug גייט עדות זאגן, וויפיל אונז האמיר געלערנט, דא שטייט חק לרבי יואל, וויפיל שעות אריכות אונז האמיר שוין געלערנט, מארקוס, וויפיל, וויפיל שעות, וויפיל טעג לערנען מיר שוין חק? 72 טעג. 72 טעג אונז לערנען חק, רבותי, שם עין בית, און ס'וועט זיין די mugs, די טישן, די בענקלעך, די screens, ענקער history, אלעס וועט עדות זאגן. איי זאגן עדות, א screen קען עדות זאגן? דא זאגט די זוהר דא, אז שטיינער, האלצער, האבן כוחות און energies צו קענען עדות זאגן. און נאך מער, ער ברענגט אונז א ראיה, ווייל דו זעסט דאך אין די פרשה, ווי דער אייבערשטער זאגט פאר אהרן, נעם דיין שטעקן, שטעקן? האלצערנע שטעקן זאל זיין, יא, דיין האלצערנע שטעקן גייט האבן כוחות, און נאך מער, די זוהר זאגט ווייטער אויך, אז ווען א מענטש שטארבט מיינט מען, פערטיג, ער איז שוין צעגאנגען, בראיה, ווען זעהט מען מאכט חתיתא שכבה, וואס זעהט מען דארטן? א פיצי ביינדל, ווי הייסט רבי דוד שמידל'ס חברה? די אתרא קדישא כאפט א picture, מען זעט א פיצי ביין ברעקלעך, און דאס איז עס. שוין פערטיג, ס'איז over, וואס זאגסטו תחיית המתים? זאגט די זוהר הקדוש, ס'איז אזא נארישקייט, איינער וואס טראכט אזוי, האט אזא פיצי מח, ער איז limited, ער מיינט אלעס בלייבט דא, און דא האט זיך עס אנגעהויבן דא געענדיגט, נעבעך, אויף אזא לעבן, ער מיינט די לעבן האט זיך אנגעהויבן דא, ס'איז טאקע א צרות'דיגע לעבן, לעבן זיבעציג אכציג יאר מוטשעט זיך אפ, פאר דעם האסטו דיך געמוטשעט? וואס האסטו געטון דא? אבער איינער וואס גלייבט אין א העכערקייט אין א ווייטערקייט אין א טיפערקייט, ווייסט אז דאס איז נאר א דורכגאנג, און דאס ביינדל דארט און דאס גארנישט גייט ווערן recycled און צוריק געברענגט ווערן, און מ'גייט ווערן תחיית המתים. וועגן דעם איינע פון די יסודות אין אידישקייט איז מ'זאל גלייבן אין תחיית המתים. וואס מיינט גלייבן אין תחיית המתים? איך גלייב אז ס'קען ווערן א זאך פון א יש מאין, וואס ס'קוקט מיר אויס אז דאס איז האלץ, די האלץ קען עפעס ווערן? יא, אז דו גלייבסט באמת אין ווייטערקייט און העכערקייט, פארשטייסטו אז ווענט האבן אויערן, און אז ווענט האבן אויגן, און אז ביינער האבן האבן כוחות צו קענען צוריק ווערן מענטשן. דאס גייט אונז לערנען זוהר הקדוש. פתח ואמר, האט רבי אלעזר, דער זון פון רבי שמעון, האט אנגעהויבן צו זאגן אזוי, עס שטייט אין נביא אין חבקוק, כי אבן מקיר תזעק, די שטיין פון די וואנט שרייעט אויס, וכפיס מעץ יעננה, און די האלץ ענטפערט, פארשטיי נישט, די שטיין שרייט, די האלץ ענטפערט, ווי קען שטיינער שרייען, ווי קען ער ענטפערן, וואס האט די, איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט שמועסן, האסט אמאל געשמועסט מיט א האלץ? האלא, האלצי, איך וויל דיר עפעס זאגן, ווער רעדט מיט די העלצער? וואס א האלץ קען שמועסן, האלץ קען רעדן? היינטיגע צייטן, א מענטש קומט פון 200 יאר צוריק און ער זעט ווי איינער רעדט אויפן טעלעפאן, מיינט ער איז משוגע געווארן. זאגט מען אים, דו רעדסט צו עפעס א פלעסטיק דארטן, צו עפעס א גלאז, דו רעדסט צו א גלאז, וואס משוגע געווארן? אבער איינער וואס האט שוין א מח פון היינטיגע צייטן זאגט, יא וואס הייסט? דו ביסט א חכם, דו פארשטייסט נישט אז דאס איז די פלעסטיק דא, קען מען רעדן צו די אנדערע עק ארץ ישראל. וואס? ער קען נישט משיג זיין. אזוי קוקט מיר אונז אויס אויף די היינטיגע דור, ווייל אונז ווייסט מען נאכנישט וואס טוט זיך אויף יענע וועלט. ווען אונז וואלט מען געוואוסט וואלט מען אויך נישט געלאכט. די וואנט קען זען, די וואנט קען הערן, סיי צו אויף גוטע זאכן סיי אויף שלעכטע זאכן, אזוי ווי ער גייט אראפברענגען דא, כמה דאית ליה דבר נש לאזהרה מחובו, א מענטש דארף זיך זייער אבאכט געבן פון זיינע זינד, און ער זאל נישט טראכטן אז אז קיינער זעט נישט, קיינער ווייסט נישט, דלא יחטא קמי קדשא בריך הוא, מען זאל אבאכט געבן נישט צו זינדיגן פארן אייבערשטן, ואי יימר, אויב וועסטו פרעגן מאן יסית ביה, ווער וועט דען עדות זאגן אז איך האב געטון עפעס שלעכטס, הא אבני ביתיה ועועה ביתיה, די האלץ, די שטיינער פון זיין האלץ, און די שטיינער פון זיין הויז, און די, און די, און די, די האלצער פון זיין הויז, זיי זאלן עדות, יסית ביה זאלן עדות זאגן, נישט אז מען דארף זיי זאלן קומען עדות זאגן, דער אייבערשטער זעט אלעס און ער ווייסט אלעס, נאר דער אייבערשטער וויל עס זאל קומען אזוי מיט עדות'שאפט, אז ס'זאל זיין אזוי ווי, עטס האט נישט געוואוסט אז זיי זעען, זיי האבן דאך געזען די גאנצע צייט, מילא האסט נישט געוואוסט אז איך זע, האסט געזאגט איך זע נישט, איך גלייב, I only believe what I see, I don't see, I don't believe, דאס האט זיך געענדיגט ביי COVID by the way, ביז COVID האט מען אויף מענטשן געזאגט I don't believe it, אז איך זע עס נישט גלייב איך, פלוצים גייט ארום מיט א מאסק, וואס הייסט א מאסק? ווייל די germs גייען אריין, וועלכע germs? איך זע נישט קיין germs. אה, מ'קען, אה, ס'איז דא א זאך וואס מ'קען זען אבער מ'קען עס נישט זען אבער ס'געפינט זיך דארטן? אה, האסט עס אויסגעלערנט א נייע זאך. אז ס'איז דא א זאך וואס דו קענסט נישט זען און ס'ליגט דארטן, איז דאס בגשמיות. און אוודאי און אוודאי ברוחניות. so דער אייבערשטער געפינט זיך anyways דארטן. נאר וואס דען, אלא זימנין דקודשא בריך הוא עביד בהו שליחותא. דער אייבערשטער טוט א שליחות מיט די, מיט די אבני בית, מיט די האלצער, און מיט די שטיינער. תא חזי, קום און זע. חוטרא דאהרן ואתו חוטרא, ס'איז געקומען די שטעקן. די שטעקן פון אהרן, דאיהו יבשא. וואס איז געווען די שטעקן פון אהרן? א שטריקן שטיקן האלץ. קודשא בריך הוא שריותא דניסין עביד ביה. דער אייבערשטער האט געמאכט מיט דעם ניסים פאר פרעה. ותרי שליחותא ביה עביד. נישט נאר איין נס, א מענטש קען נאר טון איין זאך אויף אמאל, יא, א מענטש קען, דארף יעצט טון, I'm sorry איך בין busy יעצט מיט איין זאך, אבער די האלץ, די טרוקענע האלץ, האט דער אייבערשטער געמאכט אז צוויי ניסים זאלן געשען מיט דעם, וואס? חד דאיהו יבשא, עס איז געקומען דער טרוקענער האלץ דא, ובלע, עס האט איינגעשלינגען לאינון תניניא דלהון, ער האט איינגעשלינגען די שלענג דארטן, וחד, און דער אנדערע זאך וואס ער האט געטון, דהא לשעתא, אתהדר ברוחא ואתעביר בריה, אז דער אייגענער, דער אויסגעטרוקענע שטיקל האלץ איז געווארן א בריה, איז געווארן א שלאנג, ס'איז געווארן א עכטע שלאנג, און זיך געדרייט אזא טרוקענע האלץ איז געווארן א פייכטן שלאנג, unbelievable. אמר רב אלעזר, האט רב אלעזר געזאגט, תיפח רוחהון דאינון, וויאזוי טייטש תיפח? צובלאזן ווערן דער רוח, וואס הייסט די מענטשן וואס האבן נישט קיין שכל, זיי מיינען נעבעך אז זיי זענען קלוגע מענטשן, אבער דאינון דאמרין די וואס זאגן דלא זמין קודשא בריך הוא לאחיא מתים, אז דער אייבערשטער גייט נישט אין די future מאכן תחיית המתים, והיכי סבר מינייהו בריה חדא זאל פרעגן, ס'נישט מעגליך, וויאזוי קען מען פון די שטויב מאכן א מענטש זאל ווערן צוריק? ייתון ויחמון, זאלן זיי קומען און זען אינון טפשאין, די מענטשן מיט ווייניג שכל חיוביא וואס זענען וואס זענען רשעים, און רחוקים מאורייתא און ווייט פון די תורה, רחוקים מיניה און ווייט פונעם אייבערשטן. ווייל בידיה דאהרן, ווייל אין די האנט פון אהרן הוה חוטרא יבשא, איז געווען א טרוקן שטיקל האלץ, און וקודשא בריך הוא, און דער אייבערשטער לפום שעתא, נאר פאר יענעם צייט, אהדר ליה בריה האט געמאכט אין דעם א באשעפעניש, משניא, און עס האט געטוישט ברוחא וגופא, ער האט אריינגעלייגט אין דעם א רוח און א גוף פאר א בריה פון א שטיקל האלץ, און מה דאך ער קען מאכן פון א שטיקל האלץ, אינון גופין דהוו ביה רוחין, די גופים וואס האבן שוין געהאט אין דעם א רוח, ונשמתין קדישין, עס איז געווען הייליגע נשמות אין דעם, ונטרי פקודי דאורייתא, און זיי האבן געהיטן די הלכות פון די תורה, ואשתדלו באורייתא יומם ולילה, און זיי האבן עוסק געווען און זיי האבן געהיטן די תורה בייטאג און ביינאכט, וקודשא בריך הוא טמיר לון בעפרא, און דער אייבערשטער צו באהאלטן אין די ערד יעצט, אבער לבתר, אבער נאכדעם, בזימנא דיחדל עלמא, אין די צייט וואס די וועלט וועט זיך באפרייען אין די גרויסן טאג, על אחת כמה וכמה דיהוי ליה בריה חדתא, מה דאך די טרוקן האלץ וואס האט געקענט מאכן פאר א שלאנג, איז זיכער אז דער אייבערשטער וואס האט אוועקגעלייגט די מענטשן זאלן יעצט זיין צוריק טאקע צו ערד, אבער ווען ס'וועט קומען די צייט וועט מען נעמען פון דעם ביין וואס בלייבט איבער די לוז, און פון דעם נעמט מען ארויס און עס ווערט צוריק באשאפן א מענטש. היינטיגע צייטן קען מען שוין זען אין science אפילו, מען קען clone ען איין חי בעל חי צו א צווייטן פון א פיצי DNA, מען נעמט א שטיקל הארל פון איינעם און קען מען recreate ן א מענטש. so ביז היינט וואלט מען געזאגט פאר אזא איינעם זאגט מען יא שטותים, אנן טפשאי, זענען טיפשים און רשעים אויכעט, ווייל ווייל קענסט עס גלייבן אן אן פארשטיין, ניין די האלטסט נישט דערביי, ביסט א ביסט א כופר, okay, ביסט א טיפשאי, און אויך א חיובא. יעצט אמר רבי חייא, האט רבי חייא געזאגט ולא עוד אלא דההוא גופא דהוה יקום, נישט נאר דאס, נישט אז ס'גייט זיין א נייע באשעפעניש ווי די cloners טוען, דער גוף אליינס, דער מענטש וועט ווערן recreated און ער וועט זיך אויפשטעלן, משמע דכתיב וואס שטייט אין פסוק יחיו מתיך, עס וועלן ווערן לעבעדיג דיינע טויטע, ולא כתיב יבראו, זיי וועלן ווערן באשאפן, משמע דבריין אינון אבל יחיו, אז אז זיי זענען שוין געווען באשאפן, זיי זענען שוין געווען מענ, און זיי זענען נאר נתחדש געווען דורך דעם וואס זיי גייען לעבן, דהא גרמא חד ישתייר מן גופא, אז דא איין ביין וואס הייסט לוז, ער בלייבט איבער פון די גוף תחות ארעא אונטער די ערד, וההוא לא אתרקיב, דאס ווערט נישט פארפוילט, ולא בלעיה בעפרא דעלמא, און ס'ווערט נישט disintegrated אין די ערד פאר אייביג, ער בלייבט דארטן, ובההוא יום זימנא, אין יענעם צייט קודשא בריך הוא ירכך ליה, וועט עס ווייך מאכן, ויעביד ליה כחמירא בעיסה, אזוי ווי sourdough, איינער וואס האט שוין געפיטערט sourdough, מען לייגט אריין אביסל דא, איך מאך א גוטע sourdough אמת, מען לייגט אריין אביסל מעהל אביסל וואסער, און פלוצלינג די די פידסט עס גוט, נאך אביסל זעסטו ער ווערט ער ווערט געיוירן א ערנסטע שטיקל, נאר מען נעמט עס אריין דארט ער float, ס'איז פלוצלינג א בריה חדשה, איז די זעלבע זאך מיט אריינלייגן א פייכטקייט, וואס וועט מען אריינלייגן, וויאזוי גייט מען פירן דעם sourdough, וויאזוי גייט מען עס טון? אריק וואס זאגט ער דא? ירח יובל כחמירא בעיסה, אזוי ווי אזוי ווי שאור אין די אין די אין די אין די טייג, שאור, די ווארט שאור, די ווארט sour קומט פון די ווארט שאור, sour, שאור, שאור ויסתלק, און עס וועט ארויפגיין ויתפשט לארבע זיוין און זיך פארשפרייטן אויף אלע פיר זייטן, און מיניה און פון דעם ישתכלל גופא וועט ענדיגן ווערן די גוף וכל שייפו און אלע זיינע אברים, וקודשא בריך הוא יהיב ביה רוחא לבתר נאכדעם גייט דער אייבערשטער אריינלייגן א רוח אין דעם, אמר ליה רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט הכי הוא, ס'איז א אמת אזוי איז עס, ותא חזי און געב א קוק, ההוא גרמא במה אתרכך, וויאזוי וועט די שטיין, די ביין וויאזוי וועט ווערן נאס, פייכט, what's the ingredient? בטל, די אייבערשטער גייט שיקן א special טל, דכתיב כי טל אורות טלך. טל של תחייה. טל של תחייה, אזא special טל וואס ער מאכט לעבעדיג. העלא, משיב רוח ומוריד הטל. העלא, העלא, שלום עליכם. וויאזוי? טל. אה, wow. ס'איז א נייע זאך מ'וועט זיך טרעפן, וויאזוי זאגט יום טוב ערליך, מ'וועט זיך טרעפן, מ'וועט זאגן, איך ווער שוין עלטער, איך דענק שוין נישט אלעס. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תשובה פרק ד', 24 דברים, ס'איז דא 24 זאכן מעכבין את התשובה וואס האלטן צוריק תשובה, ארבעה מהן, פיר פון דעם, עוון גדול איז א גאר גרויסע זינד, והעושה אחת מהן, איינער וואס טוט איינע פון זיי, אין הקדוש ברוך הוא מספיק בידו לעשות תשובה, דער אייבערשטער געבט אים אפילו נישט די צייט אז די תשובה זאל לפי גודל חטאו, ס'איז אזוי שטארק די זינד, ער קען תשובה טון, אוודאי קען ער תשובה טון, נאר ער געבט אים נישט די opportunity אז ער זאל וועלן, ווייל ער איז נעבעך אזוי אריינגעטון אין דעם. ער קען, אבער יעצט ווען ער לערנט עס, פארוואס זאגט עס דער רמב ם? כדי זאלסט וויסן פון דעם, אז דו ווייסט פון דעם, וועסטו גיין דאס תשובה טון. ואלו הן, דאס זענען זיי. וואס? א' איז, המחטיא את הרבים. איינער וואס איז מחטיא את הרבים, ער טוט מאכן מענטש אנדערע זינדיגן, ובכלל עוון זה, המעכב את הרבים מלעשות מצוה. ווען מענטשן ווילן טון א מצוה און ער זאגט ניין ניין טוטס עס נישט, איז אויך גייט אריין אין די גדר פון דאס איז איין מענטש וואס האט געטון אזא זאך און איז נכשל געווארן פון אזא זאך, זאל ער שנעל תשובה טון יעצט, ווייל פון זיך אליינס וועט דער אייבערשטער נישט דיך אונטערשיקן די הרהור תשובה, מען דארף עס טון אליינס אריינקומען יעצט, מען דארף תשובה טון. די צווייטע זאך, המטעת חברו מדרך טובה לרעה, א מענטש וואס איז בייגט זיין חבר פון א גוטע וועג, ער גייט א גוטן וועג, און ער רעדט אים אוועק און ער מאכט אים, די זעלבע idea, ער מאכט אים שלעכט, כגון מסית, איינער וואס איז ער נארט אים אריין, יא? מסית, ער פירט אים אראפ פון גוטן וועג, און מדיח, און ער שטויסט אים אראפ פון גוטן וועג. שטויסן אראפ פון גוטן וועג קען אמאל זיין, אמאל קען איינער וויי טון א צווייטן, און אים מאכן bully ען ער זאל אוועקגיין פון די גוטע וועג. די דריטע וועג איז הרואה בנו יוצא לתרבות רעה, איין מענטש זעט זיין זון גייט ארויס לתרבות רעה, ואינו מוחה בידו, ער איז נישט מוחה אין אים, והואיל בנו ברשותו, וויבאלד זיין זון איז אין זיין רשות, אילו מיחה בו, אויב וואלט ער מוחה געווען היה פורש ונמצא כמחטיאו, וואלט ער וואלט ער זיך אפגעטיילט און ממילא קומט אויס אז ער האט אים געמאכט, ס'איז אזוי ווי ער האט אים געמאכט זינדיגן. איך האב געטראכט נאך א פשט, עוד אומר, הרואה בנו יוצא לתרבות רעה ואינו מוחה בידו, אין זיין הענט, ער זאל אנהויבן צו טראכטן, וואס קען איך טון יעצט דא, די טאטע וואס קען איך טון דא צו מאכן דאס קינד, נישט איך זאל מוחה זיין און אוועק שרייען, נאר פארקערט איך זאל מוחה זיין וויאזוי האב איך געטון, פארוואס האב איך געשריגן אויף די קינד, פארוואס האב איך געגאנגען יותר מדי און איך האב אים אפשר דארף איך מאכן א אייגענע חשבון הנפש, אילו מיחה בו, אויב וואלט איך מוחה געווען אין אים, היה פורש ונמצא כמחטיאו, מילא קומט אויס אז דאס, איך האב מיך אליינס באגראבן דא, מילא קען איך מיך יעצט תשובה טון, און איך קען מיך ארויסשלעפן, איך קען נאך טון די ריכטיגע זאך יעצט. וואס? געבן ליבשאפט. געבן אסאך ליבשאפט, יא. especially אין די היינטיגע generation, ווייל ער האט עס נישט באקומען דא, איז דא נאך פלעצער ווי ער קען עס באקומען. בידו ווילאנג איז נאך אין זיין הענט אזוי. אה, זייער גוט, ווילאנג עס איז בידו אין זיין הענט, ער קען נאך געבן א hug. איינער קומט זאגן אז זיין קינד איז ארויס לתרבות רעה, און זאגט אז ר' זיבל מיט א אבא יסיידא וועט ער צוריק קומען. און אזוי געווען. און אזוי געווען. ר' פנחס קארצער שרייבט ר' פנחס קארצער שרייבט אז דער בעל שם טוב איז געקומען א איד אמאל זאגן אז זיין זון גייט לתרבות רעה, האט ער אים געזאגט האב אים ליב נאך שטערקער, האב אים ליב אזוי, ער איז געווען אפיקורס, האט אים געזאגט האב אים אזוי שטארק ליב, אויף בלי גבול, נחמן בלי מצרים, האט אים אזוי שטארק ליב געהאט איז טאקע צוריק געקומען. דער אייבערשטער זאל אונז אלע העלפן טאקע אונז זאלן אלע פילן א נאנטשאפט צו אונזערע קינדער אזוי שטארק, און די קינדער זאלן קיינמאל נישט אונז פארלאזן. ובכלל עוון זה כל שאפשר בידו למחות באחרים, א מענטש וואס קען מוחה זיין אויף ווען ער זעהט אנדערע מענטשן טוען עפעס wrong, בין ביחיד בין רבים, ולא מיחו אלא מניחם בכשלונם, איז די זעלבע זאך איז, מען זאל נישט לאזן דאס, מען זאל זעהן וואס קען איך טון, וואס קען איך געבן מער ליבשאפט, וויאזוי קען איך טון עפעס מער, ארויסווייזן עפעס א גוטע זאך פאר יענעם, און אים ברענגען צוריק נענטער צו אידישקייט. די דריטע זאך איז האומר אחטא ואשוב, א מענטש זאגט, איך האב זינדיגן, איך האב תשובה טון, איך האב שוין תשובה טון, איך, די אייבערשטער מאכט דאך תשובה, ניין? ובכלל זה אחטא, איינער זאגט איך האב זינדיגן, ויום הכפורים מכפר און יום כיפור וועט שוין מכפר זיין. אויף דעם שטעלן זיך שוין די כסף משנה שטעלט זיך אויף דעם שוין, ס'שטייט דאך ערגעץ אין אחטא ואשוב, אחטא ואשוב צוויי מאל, אין מספיקין, זעט אויס אז איין מאל איז מען יא, so אויף דעם שטעלט זיך שוין אויף דעם ארויף, און ער זאגט basically אז. אז מ'רעדט דא פון איינער וואס איז, מ'רעדט נישט פון איינער וואס האט plain געזינדיגט און ער זאגט איך גיי תשובה טון, ער זאגט אז ער גייט בכוונה, ער זאגט איך גיי יעצט דווקא זינדיגן און איך האב א סיסטעם וואס איך גיי יענעם באגאווען און באגאזלען, נו, כ'דענק נישט וואס ס'קומט אריין אין די אריכות דארטן. זאגט די הייליגע מוסר, די זוהר הקדוש איז היינט, די מוסר איז היינט די זוהר הקדוש וואס מ'האט געלערנט פאריגע וואך, נאר דאס מאל איז איבערגעטייטשט לשון הקודש. אין אנדערע ווערטער, דו פארשטייסט נישט קיין אידיש? לאמיך רעדן צו דיך אין אידיש. so, דאס האט מען שוין געלערנט פון דעם, מ'האט גערעדט דעמאלטס, געדענקסט אז טאמער איינער איז גורם אויף א מענטש זאל מאכן abortion, א מענטש זאל אוועק אוועקווארפן זיין future, א מענטש האט ער פאר זיין אייגענע selfish reason זאגט ער, נע, עס קומט מיר נישט אויס גוט, די מוסדות מיט אלע זאכן, און במילא וואס געשענט איז אז דער אייבערשטער בויט א בנין, דער אייבערשטער בויט דא א נייע וועלט, כל יעדער מענטש דער בעל שם טוב איז א עולם מלא, און דו גייסט און destroy סט עס יעצט? אויף וועמענס חשבון? ווער ביסטו? הגורם, איינער וואס איז גורם שימות העובר במעי אשתו, שלש רעות עושה שהעולם אינו סובל, דריי זאכן טוט ער וואס די וועלט קען נישט דערליידן, והעולם הולך, און די וועלט גייט דורך דעם בצער מעט מעט ולא נודע, צו די וועלט ווערט צוביסלעך און די מענטשן פארשטייען נישט וואס דאס איז. והקדוש ברוך הוא מסתלק מן העולם, און די שכינה כביכול פארלאזט די וועלט, וחרב ורעב ודבר באים לעולם, און וויבאלד ער introduce ט מיתה, introduce ט ער אויך אין דעם אז ס'זאל קומען מגיפות, ס'זאל קומען הונגערס, ס'זאל קומען מלחמות, און טויט קומט אויף די וועלט. ואלה הם דאס זענען די דריי זאכן. הורג בניו, איינער וואס חלילה וחס הרג'ט זיינע קינדער, הורס בנין המלך האט destroy ט די בנין המלך וואס די אייבערשטער בויט דא, דוחה השכינה און ער פארשטויסט די שכינה ארויס, והעולם נידון בכל דינים האמורים, און די וועלט ווערט נידון אויף אלע שווערע דינים, אוי אלע ווי ש אוי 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 לוי אוי לנפשו אוי וויי איז פאר אים וויי איז פאר זיין זעהל, נוח לו שלא נברא, אזא מין מענטש וואס האט נישט אזא מין intuition און פארשטיין אז מ'קען נישט destroy ען אזא מין וועלט, ער וואלט נישט באשאפן געווארן וואלט נישט געווען די פראבלעם, עס וואלט געווען בעסער אז ער וואלט נישט באשאפן געווארן, אשריהם ישראל וואויל איז פאר די אידן שהיו כמה וכמה רבבות והיו בגלות, ס'איז געווען אין מצרים צענדליגע טויזנטער אידן דארטן, און זענען געווען אין גלות, זיי האבן געהאט אלע תירוצים צו זאגן אז נע, ונשמרו, אבער זיי זענען דאך אלץ געווען אפגעהיטן מנידה מגוים הריגת זרעם, ואף שנגזר, כאטש עס איז גוזר געווען ביי זיי כל הבן הילוד היאורה תשליכוהו, אבער און וואלטן זיי געקענט האבן תירוצים, אבער מיט דעם אלעם האבן זיי עס נישט געטון, לא היה שום אחד, ס'איז נישט געווען קיין איין מענטש שהרג העובר במעי אשתו וואס האבן געטון אזא זאך אז זיי זאלן הרג'ן דאס קינד פארן געבוירן, כל שכן אחר שנולד, דאס איז זיכער אז מ'האט זיי געלאזט, מ'האט זיי געלייגט דארטן, אזוי ווי עס שטייט אין מדרש, מ'האט זיי געלייגט אין א פלאץ זיי זאלן קענען דארטן על פי נס האבן צו עסן און צו טרינקען, בזכות זה, און טאקע אין די זכות יצאו מהגלות זענען ארויסגעגאנגען פון גלות, ואשרי אדם און וואויל איז פאר די מענטש, שישמור אות ברית קודש, כי מלבד עונשו העצום, חוץ פון דעם וואס פון דעם ברענגט ער אראפ זיינע שווערסטע זאכן, ער ווערט ער ווערט באשטראפט מיט זיך אליינס אז ער ווערט אריין געטון אין עפעס און ס' distract אים פון אלע גוטע זאכן פון ווי ער קען וואקסן און ווערן בעסער און זיך אריינטון מער און מער אין זאכן וואס איז גוט פאר זיין נשמה, איז ער גורם אויך חוץ פון זיך לגלות ישראל, פאר די גלות פון די אידן ווייל ער פארטרייבט מיט דעם די שכינה וכו', במילא זאגט די חידא ענדיגט ער צו, השם ברחמיו, די אייבערשטער מיט זיין רחמנות, דאס איז די גאנצע עיקר פון דעם זוהר איז נאר צוצוקומען צו די ווערטער, איז יחזירני, די אייבערשטער וויל אונז נאר אויפוועקן דורך דעם, אז זאל מען צוריקקומען בתשובה שלימה. הושיבי בנים שובבים, שיבי בנים שובבים, שיבי בנים שובבים, נעם נעם השם. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.